Wa vbe ya gege khuọ ma. Ose, ose, iya, ose. Ose. Mẹ ma vbene ima khian ya, ọna ọkpẹkan wa gu ma. Wẹ ni tuẹn ne uwẹ la. La, la, la. Iya, tell me phone na hu pa. La, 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 brother. Erriọ na ma ma rhie ighẹ Osa dẹ ne ogun gbe ẹgbo ne ọ biẹ ọna, ne ọ na lẹdẹ, lẹdẹ tana. Ọ na ya mwẹ gbe uhunmwu ugbo. Imẹ wẹ na vbe wẹ igho la. Ya mwẹ gbe uhunmwu 2000 naira kẹkan gba vberriọ, ọ lẹ wa rọ rhie ikpẹdẹ ara. Ivbi ẹre ya gho, ọ ma mu iran, iran na mu uhunmwu mwẹ kere. Wa mwẹ gbe mẹ. Mẹ wa mu uhunmwu mwẹ iran vbe iran wẹ rhie iran rre owa ni. Ẹ na wa mu uhunmwu mwẹ iran do tẹn ba owa. Ya ti mu nian o. No, dia do gba rrie do la wo, brother. Wa ti kaka ni gbuwa. Dọmọ, ẹgui, ẹgui la. Ẹgui, ẹ wa mu pọtẹrẹ vbe wọn. Ẹ, pọtẹrẹ. Ẹ sun go mẹ rugbe, 2000 mẹ rugbe nẹ. Ẹ la o. Ose. Mu pọtu wọn mi yan nian. Ni a mu a rrie owa. Awa, iran ma rhie 2000 mẹ nẹ. Okay, mẹ mu nian no, a vbe do gbe mẹ wa wa. No fit work o. Ma, ini igho ya, ini igho ya mobọ mwẹ wẹ. 2000. 2000 naira erha, erha mwẹ wẹ. Ya rhie 1000 ne bọ. Mu pọtu iran nian. U ka rhie mẹ nẹ, because wẹ ti vbe do fi mẹ wa yo ba nu a gbe na. Mu nian. Rhie mẹ nẹ. Ọ rhie 1000 mẹ nẹ. Mu wa le na, no, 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 mu fẹ, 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 fẹ. Kẹ 1000. Ya rhie mẹ, mu nian. Wa gbẹ kua, wọ na ni ya. Gẹ, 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 wẹ wo, erha rre ka mẹ wẹ ye mwẹ 2000. Ma ta mẹ ọ gha rre. Aha. Lare, wẹ mẹ wẹ gbe mi wẹ una ghẹ ma. Ọ ghe mi wọ. Wa kpa wa ya mu pọtu, wọn mẹ rẹ vbe rẹ. U mu die owa. Ẹhẹn, ọmọ nọ mẹ, mẹ igho na mu, a ghẹ, ku vbe rre wa. Wẹ mẹ wẹ, eku wẹ a gbe ye ẹvbo. Eku rhọkpa rre wa ghẹ ne dọ na eku. Vbene iran mwẹ mwẹ igho ni, iran sẹtin ya rrie evbare. Ne ya tie ruẹ zẹ vbe ọdiọn wẹ. I wẹn nian, rhunmwuda wẹ iran mwẹ mwẹ igho. Ọlẹsẹ ne iran rhie igho mẹ nẹ, hẹ mi igho ya khọn. Baba wẹ na te guan na, nene uwẹ ma wu si uwẹ vbe na, ma wu uwẹ wẹ. Ebe evbare iran wẹ ya lẹ, iran wu ẹn fẹfẹfẹfẹ. Na na gbẹn do tẹn ba ẹvbo na, u gie iran mu kpa. Nọ na wu wẹ le, wẹ le. U rhie igho mẹ. Wẹ le, wẹ le nọ wu. Nene 1000, ma bẹ koko wọlọ rẹ da. Bẹghe, ọ na si ẹre fi na mu amwẹ. Wa ma, eki wa ma ivbe, eki wa ma ivbe, khian mu, khian mu wa. Wa wẹ ne iran, oti iran rre ne iran miẹn eke na do viọ emwi ne dẹlẹ. Ẹhẹn, iran ru owa ya tama iran ne iran do viọ. Okay. Kọ vbe ivbe. Kọ. Ah. Ọ vbe kpẹ ni vbe sẹ egbe vbe nian. Waya, waya na wa kun. Ena wa sẹ na vbe do ya bi ye na. Erriọ nọ, erriọ nọ. A gha vbe ghe gha vbe sẹ guan guan ẹvbo na guan vbe họ, a vbe mu ẹre ne a bẹghe egbe. Ẹ video ya tietie. Video call, yes. No, video call. A vbe ya bẹghe egbe. Erriọ nọ. Ẹmwata ne ọ khẹke ne ẹmwẹ ọmọ fi ye. Erriọ nọ. Ne emwi ye vbe a fi ọmọ ẹre kakabọ. Rhunmwuda ẹmwẹ uwa fi ma viọ ẹmwẹ, ba ya le erhunmwu o, imẹ ke ne ọ rhie ye o, Osanobua gba ọghe mẹ o. Erriọ wa nọ, ọ yọ emwi ne ọ khẹke ne iye ọmọ gha ru ne emọ. Erhunmwu nọ, eh? Ọ ma ye. Ẹ nọ, kọe. Yes, kọe. De emwi na ma. Of course, yes, when our ma, yeah, ma. Titi mẹ na nọ ni, ọ ru ẹgbe yi. Emwa ya tama mwẹ, iran wẹ vbe boji. Ya wo imẹ kẹdẹ rre, ikpa ne ya fi wẹ ya ma khọ. Iran wẹ vbe boji, iran wẹ ghi wẹ okhokho ni. Eye, o mu ẹre ye ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ghe problem ma ye ma na sẹ ni. Yo, kọ mwẹ. Kọ. Sokpan, emwi ọkpa ne wa ka bọ mu o, ne wa mu ẹre okan. Ẹvbo eva vbe ọghẹdẹ mwẹ, sẹ ne u ya rrie okhuo, wa sẹ emwi, ne I vbe mu ye. Eye, ọghe ẹmwata ne ọ sẹ ne uwa ya mu ye. Sokpan ọkpa nọ, u ghi zin egbe. Wẹ ẹghẹ na nian, ima ye na nian, ọna wẹ ẹghẹ na wa ya miẹn okhuo, a wa rrie, a wa rrie la owa. Ọ ma ye vbe wu ẹghẹ dẹdẹ, a wa mu okhuo, a ya mu ne okpia, ya rrie la owa. Ẹ o, ọ ghi ma, ima ghi take time, a study okhuo, a study a ghẹ nẹ, vbene ọ ye, a gha miẹn nẹ, a wẹ, okhuo ya, ọ ma o, ẹhẹn, ọ wẹ obọ ma a ya dọlọ emwi ọmwa re. Ẹhẹn. So, uyinmwẹ ma ghi mobọ gba ni ikhuo vberriọ, ọ ma ye vbe wa dẹdẹ, uwa wa ma vbe uwa. But ikhuo ne miẹn na, emwi ikhuo rre na, ọ mwẹ ni wẹ ne iran ya yin. So, ima i ghọmwẹ, ima i wa ẹko study iran. A gha study iran nẹ, dọghe ima ya yin, a ghi rre wa. So, ọnii emwi, wa miẹn ne ọ wa, ne ọ fo na rrọọ. Ọnii sẹ mwẹ, ọ wẹ oghian ọmwa zin egbe ne ọ guan fo. A miẹn okhuo ne ovbi erha, a miẹn okhuo ne ovbi iye. Erriọ nọ, a vbe miẹn ọdọ ne ovbi erha, a miẹn ọdọ ne ovbi iye. Vbene ọ ye nii, ọ khẹke. Deghẹ u mwẹ ye ye nian, na wẹ gbe odẹ ko ye odẹ ọghẹ, u khama mwẹ. Ẹvbo na, ẹvbo, emọ ya vuọn, ivbi aleke ya, ivbi aleke ni wa ẹse owa. Ne ọ wa mu uyinmwẹ, ọrọ, ne imẹ ke na ko. Iye, vbe ka ta ẹse. Ẹghẹ nẹdẹ, vbe ẹghẹ uwa, a na do ne a mu okhuo, ya mu okhuo ne okpia. Ẹghẹ nẹdẹ, I wan mwẹ, ẹghẹ nẹdẹ ọkpa. A ghi do ẹghẹ na nia, ẹ? Ẹghẹ ima, ima ye obọ ima zẹ okhuo, ẹ? Ọghe ẹmwata vbe rrọọ, emwi ọkpa ne irẹn ko study, ẹ? Ẹ, ba wẹ guan na. Irẹn ko study, ẹ? Ya study nene na, igba ẹkhọe nene na, emwi ne ọ ye nẹ. I gha rhie ẹbu gha dee ne ọ do tuọ. Ẹ? Ne u miẹn na vbe gu ẹguẹn zẹ vbe ọmọ. Ọ vbe do tuọ. E study, study, oko ọma. Irẹn mwẹ ne u ta nẹ. Sokpan ọghe study, study ne uwẹ ta nẹ, emwi ne imẹ aro ne uwẹ. A gba ẹkhọe ọmwa fo. Ivbi orre eso rrọọ, emwi ne ọ gua fi ọyọ uwu ihiẹn. Ọ gha ghi ladian nẹ, emwi ọkpa ọ gha ghi la owa do mu lẹkẹtin nẹ, ọ viọ uyinmwẹ ne ọ wẹ, ọ viọ kua. Emwi ọkpa ne I khian tama ruẹ nẹ, wẹ rhie ẹre gha dee. Ọ do vbe gbe vbene oduzọlọ ọkpa ye, vbe eke ne I ye, ne I miẹn eke na ya gba uyinmwẹ ọnrẹn ẹsẹse. De okhuo ne ọ guẹ yan yin nọ, de ne guẹ ya yin nọ, ne irẹn. Aye, wa họn ni, ẹghẹ na ye na ye, ikhuo rre na, ọ do gu wẹ tota igue na, do gbe uzọlọ ọkpa. Eye, a ghi do eni. Ẹ o, ghẹ muẹn. Eye, wọ do gbe uzọlọ ọkpa vbe kere. Ikhuo ne ẹmwẹ winna ni hia. Vbene imẹ wa kha na ye ye, ọ mwẹ winna, ọ wa winna. So, ẹ khian sẹtin wa gba aro yan do gbe uzọlọ ọkpa vbe igue vbe dian. Aye, ikhuo ghi do eni nia. Ọni, ẹghẹ ọni, nẹdẹ ya do eni. Tama ehọ, ọni vbọ. Ọ gha mwẹ ukpata, ukpa rrọọ. U ya ma vbe rhie ukpa rre, e generator ne u dẹ yọ mwẹ evba ọrrọọ. Ọ ghi wẹ winna ni ne uwẹ ta ni wa họn. Sokpan a vbe miẹn uzọla ne kherhe, a vbe miẹn uzọla nọkhua. Okay, ọma, do ka ghi yọ. Ọ rre uzọla ne kherhe ọkpa, wẹ do uzọla nọkhua. Ọ rrie Ẹdo. Ọma, wa wẹ ọ rre vbe Saturday, ọ gba vbe Sunday. Ọ gha ma rhunmwuda, ọ ye iwinna sẹ Friday and Saturday vbe Sunday, ọ vbe ya ẹwẹ. Then on Monday, ọ vbe resume iwinna. So, ọma vberriọ, I gha rhie ẹre ne ọ do miẹn. So, bọba nọ, u mwẹ study ẹre vbe ka tama wẹ sin. Iran ye ikpẹdẹ eva ẹdẹgbe wa gba ẹre vbe nọ ye, sokpan ni kẹ, I mu ẹre ye erhunmwu, I mu ye Osanobua obọ. Ọ gha re ne ọ ma nẹ, ma Osanobua gha rhie ma mwẹ. Ah, e church ni yo, I je kua. I mu ẹre ye erhunmwu, I vbe khama pastor. Ọ jẹ ne ọ khẹke ne uwẹ gha ru. Jesu do a. Ye, ọse vbe ra ẹvbo? Emwi, iran rre owa, iran rre owa, erha ọse vbe rre vbe ovbi ẹre, iran rre owa. Ọ ma vbe wa rre na, ya wa vbe ya miẹn iran. Kojo. Okpia kpẹn. Kojo, kojo, kojo. Ẹdo wo? Baba, Ẹdo wa ma. Iwinna wo? Baba, iwinna ma, ẹvbo ya wa ma, ẹvbo ya ma, ẹvbo ya ma. I wa rre odọ ni, I na wẹ ọ vbe kpe ne I vbe ya miẹn uwa sẹ. Ẹvbo uwa ke gha fian mwẹ kakabọ. Ẹ na wẹ I gha rre ne I vbe do miẹn uwa o. Ọ kpe ne I vbe ya la ẹgue na sẹ. Uwẹ ẹse gbe. Ọ ya mwẹ vbe rre, baba. Uwẹ ẹse gbe. Uwẹ ẹse, baba. Ọbokhian. Yo. Koyo. Mẹ wa rre nodẹ, wa rre na ya fẹfẹfẹ. Eya wa fi werriẹ development ya sẹ emwa ni. Eh? Eya wẹ, a wẹ gbe do bo wa vbe emwa. Kẹnẹ ẹ fo ne ọtọ yere, ọ wẹ gbe odẹ ọtọ ghi ye. Ọ ma i kọ wẹ igue ọghe ima ye ghi na khin. Ma, ọ wa ma, emẹ si na khin, emẹ si na khin. Baba, ẹhẹn, ọse wẹ. Ọtanukpo. Ah, ọ vbe Ọtanukpo. Ọse. Ọ fi egan bo lele daddy do khian. Hey. Ọse a wa du mẹ igho rhie nẹ vbe owa, ọ ladian, ọ ya fi egan bo. Iran gbe ọre nẹ, ọ suẹn emwi iran na gbe na. Eh? Osẹe gie orhiọn mwẹ sẹ otọ, ẹgun mwẹ wan mẹ, ẹgun mwẹ rhie ukpu ye otọ. Ya vbiẹ imimian vbe ọkpa erhan kpa wa. Ẹmwẹ, ẹ ọ si gun mwẹ vbe owa na. Mẹ mi rhie. Baba, ọse ma ye fi igho ye. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ, mẹ wa rẹn wẹ, erriọ wa vbe da sẹsẹ. Because ọmwa wa do nẹ mwẹ emwa na, unu ya zanzan mwẹ wa fẹfẹfẹ ba. Ọ si emwa ya fẹ nọ, nọ te ru mwẹ sẹ nẹ. Unu wẹ na baba, ọ ya kule ghẹ yọ. Erriọ kha na wẹ, baba, wẹ problem mẹ vbe owa na. Wẹ ru wa unu ya zanzan mwẹ fẹ, mọ ma ya fẹ ru rhirhi miẹn. Anybody call you go tell am. We have a come, but you no dey wash your back. U ma ghi dan mwẹ vbe next thing. Wa kha mẹ wẹ gan bo ni. Ah, if you are the gan bo, go ya fia. Eh? Iba wẹ, emwi ne uwẹ i tae. Dede. Wẹ fi egabo. Erriọ kẹkẹ ne uwẹ a na si mẹ lele hia. Ya na si wẹ emwi ne uwẹ i tae. Mẹ ka ta na wẹ, baba, wọ iran ni vbe agbọn ni vbe wa rre na. Wẹ vbe igho ya fia, igho mọ tori enu ya fi egabo. You get money, baba, you get money. Baba, ghẹ enu na ra mwẹ nọ la wo. Ose. Bros. Ose, wẹ baba lọ wẹ. No, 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 emi eta. Kẹkẹ mẹ wo je wo wẹ na ko baba ko mi wa. Bros, bros. Wo le, wo la tu ma etu ọmọ, wo suẹn afa nọ kan. Ọni ye ma wẹ, eni iran ni baba tama mwẹ sin, ẹmwata ya khin. Ovbi mwẹ ne uwẹ yin na kẹkan na, bẹghe ne wẹ mẹ ma mwẹ kọ ọkpa ya ba wọ ghe. Ẹtu mẹ miẹn igho eto rrie. Wẹ mẹ miẹn igho vbe miẹn ke na rrie mwẹ igho. Ẹ o na baba yọ baba rre. Ẹ o sẹ wẹ ma ye fi igho rrie. Ẹ? Ẹ o vbene uwẹ miẹn mẹ na wi mẹ rre. Ẹ to keke vbe ladian ban, u ka tuọ mẹ. Wẹ ma tu mẹ na, u wa suẹn avan mu baba. Ẹ? Vbene imẹ rre na na, u tie mẹ, u wẹ, ah, ọtẹn mwẹ ke do rre o. Ọtẹn mwẹ, emwi ya ma, ọtẹn mwẹ. Ma vbe wẹ gba tota, a gba zio zẹ vbe ọtiẹn. Ẹ o. Bros. Wo mwẹ wa ni. Ọni wẹ gui o, ne ọ mu mwẹ ladian nọ, because of vbene wa ta mwẹ gbe nọ, ọ bu khian. Ibọ wa tuọ mẹ. Ẹ? Vbene a ya gu emwi na re? Ẹ? Igue na eke kpa. Agbọn mwẹ fi werriẹ. Ugu mwẹ tota ma zi, de wa gha die do, wa die do, no winna vbe do. I wa ya die do, ya winna, ya make igho. Wa ye village champion. Before kọ. Oh, before kọ. Ẹ do ni ye khian na ya wẹ champion. Wẹ a dia go be champion. A village champion wẹ wa like. Wa fi gabo lele igue na khian. Ha! Ọna ẹdẹ mi, okay, ẹ rọn biẹ muẹn. Ẹ rọn biẹ muẹn. Ha! Ọ ma baba, baba la wo. La egui. Ose, vbe wa ghe wẹ na yan. U ghi fi ikuẹ ye otọ, ne u rinmwian baba. Gọna. Wẹ. Ah, ah, bros, Ose, I wẹ ne u diguẹ ne u rinmwian baba, wa miẹn, ah, ah. Bros, sir, na, enu de, enu a rhie mẹ wa kha kpa, ẹ nọ o. Because matter na, mẹ ma te ọfẹ de ba, iyẹn te ke nọ rinmwian mẹ, vbe mọ khian rinmwian bọ, because say, nu da wẹ, a ọdún a. Ose. Ọ ma baba la ẹ gui ẹ. Vbe ya fẹ nọ rre sunu, ya bọ vbe mẹ, vbe ya ku wẹ nẹ, because wọ ka offend mẹ. Ya wo kpaegbe, irẹn wẹ ya rrie oya yi diguẹ na na. Kpaegbe. Wẹ vbe rriọ. Kpaegbe. Afe. Wa, wa na kho ya. Baba, u rrie oya rhọkpa. Ose vbe emwi ne ọ wẹ, ẹ? I gha ku ẹguan. Ena wẹ do na emwi ne ọ khẹke. Vbene uwẹ ghi sẹ na nian, wẹ ọ khẹke ne ọ gha rrie evbare ni baba. Ẹnu do a kpokpẹ, u gha do da igho fi o. I get work. U ma get work. I get work. U mẹ winna. I mẹ winna, I rrie evbare, ma go thief three feed am. Because na my pa. Na vbe ghe ne bu emu. Na vbe, wọ, I get work. Ẹ rọ bi mu. Fuẹn. Ẹ? Ọ khẹke ne u vbe mẹ rre na ne u gu mwẹ tota ma gba si yo. Ẹ? Vbene a ya fix wẹ up here. Vbene a wẹ emwi na re. I no spoil, you no fit fix me for pa. See, find something, anything for the boy. Lọ kparọ. Me no where. Ẹ ka bọ avbe ya. Let my brother give me something. No, ma ya, ma ya. Anything for the boy. Ah, ma ne we mu. E gambo wa vbe ya fi. Efe gambo a. Igho ni mẹ ọ vbe ọzọ, mẹ vbe te ya fi, but I buy am. I no dey play gambo. Wẹ mwẹ igho bọ wẹ. Ẹ igho bọ tori oya ya fi. Wẹ mwẹ igho baba, you get money, you dey work. I dey work. Ne we mu anything for the boys. Baba ya do zẹgẹ sẹ owa. Nkwa, ni yọ na wẹ ya, wẹ ya ka ni mu. Ẹ baba la wo, ẹ? Ẹ ma jẹ na ya da yọ. Igho na kpọlọ. Baba, ọni emwi rhọkpa, de igho, igho ne u ya da yọ, wetin ne u ya gba ghe gbuẹ, for your upkeep. Wẹ sẹ, ẹ? Correct guy. Saba tuba wẹ. Aye sẹ do. Uvun uvun, kpo unu kiri igho na rre ra na, ọ gha vuọn yọ. Sẹ o. Sokpan ima gualọ aba ya gba mu ivie kọ igho na, mẹ vbe wẹ lẹ. Baba, ọ ta gbe. Baba, I gha sẹ do, I gha gu wẹ, a rhie isi gue, I gha gu wẹ. Wẹ sẹ. Mẹ ya ti gue, ẹ? Bros, wẹ sẹ, emwi sobọ nẹ. Ya sun wẹ, odọ, ma reach town, ẹ. We'll see later. We'll see. Bros, bros. Ọ di mu ẹ. Ado edian. Pa, dọmọ. Yo. Dọmọ, bọ. Dọmọ. Wa tọ wẹ yẹn yẹ o. Ma wa ma. Dọmọ. Wẹ wa sẹ dian wẹ na. Wa do. Ukhian wa ma, sokpan wẹ, ẹ i do miẹn. Wa mwẹ emwi kpataki ne I do miẹn ọba. Mẹ mọ ẹ. Ah, ọ ya mwẹ na. La wowo. Amomo la wowo, I wa rre do imianmwẹ. Gu mwẹ gu owẹ guan, wẹ ọ khian kpa ne ọ miẹn eke na rhie orinmwẹ lele egbe a rrie Ẹdo, la wowo, amomo. Gu mwẹ imian, imian mẹ la wowo, lahọ. Ọna kpa vbọ. Dọmọ ra mwẹ la gu ima wẹ, I ma yayi ghẹ ọ gha gba. Rhunmwuda owẹ ni, ọ zẹ utu vbe ehọ gbe, ẹ i họn ọkpa, ẹ i họn eva, ẹ i họn ọba wa, ẹ i họn osa wa yẹn. I ma ho ne ọ ya si ẹre ladian vbe odọ, na ghi ya kue yọ ra mwẹ. Ihe mẹ ne u khare, sokpan wẹ ka vbe gu ẹre guan ne ma, wẹ gu ẹre guan, emwi ne ọ rhirhi vbe ta, I gha rre, u vbe gu mwẹ la wowo, ma lahọ. Ọ ma, I vbe do ya ghe emwi ọkpa vbọ, rhunmwuda ẹmwẹ ne I tama ovbi mwẹ ni, ẹre ọ ya ru emwi. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. Emwi ọkpa ghi nọ dee, u gha kue yọ. Rhunmwuda emwi ne a mwẹ ya dee emwi na mwẹ. Te u gha iro ne u lele mwẹ ye ugbo vbe owa ikpẹdẹ iwe nẹ, ne ọ ru uzọla eva. Ugbo kẹkan. Iwinna ne imẹ vbe ugbo. I ya gu ẹwinna vbe ugbo. Ọ wa fo. I mu egbe nian. Sokpan ne ọ kue yọ wẹ, iran mu imẹ a rrie Ẹdo. Emwi ne I ke wẹ sẹ ne iran ne imẹ, ọ gha wẹ, wẹ gha tama imẹ wẹ ne I ya mu eni mu edere. I ya mu guẹ. Yọ ni wa sẹ. Ọ ma, de u gu kue yọ vberriọ, gu wa lele mwẹ ye ugbo, u ikpẹdẹ iwe nẹ, I gha kan gu mwẹ guan, I gha khama. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọna wa gualọ vbọ. Sokpan ọkpa i vbe nọ, la u kakabọ gbe uhi ma vbe uwẹ, kakabọ gbe uhi ma rẹn. Rhunmwuda owẹ ni, ọ wẹ ebo wẹ nene emwi rugged. Owẹ ni, ọ yin ehọ gbe lahọ, gu mwẹ gu ẹre guan. Kakabọ. Ne ghẹ ya si ẹre owẹ ladian vbe Ẹdo vbe odọ. I gha gu ẹre guan. Emwi ne imẹ wa gualọ vbọ wẹ, ne uwẹ kue yọ ne ọ rhie gha rrie Ẹdo. Emwi ne I kẹ, ẹdẹdẹ lọghe mẹ. Wẹ sẹ. Ọma. Fian ma rre evba yi. Ọma. Dọmọ ra, a gu ẹre guan, ọ kue yọ. Dọmọ na. Atọ. Dọmọ. Dọmọ na. Ọma, hẹn. Dọmọ na. Lahọ. Dede ne a gha ghi suẹn na, dede ne a suẹn ne ugbo na. Ẹ na nian, ọ gberra nẹ. Akhuẹ ọre kẹn, wẹ mẹ ye ugbẹdẹ kẹn. Ẹ, erriọ nọ. Ẹhẹn, a i suẹn vbe akhuẹ. Dọmọ na mwẹ. Wẹ sẹ o. Dọmọ. Vbe unu khian na te mu ẹsẹ, ọmọ ne ọ biẹ ẹhọn, ẹhọn kpa eva, ẹhọn ba wa osa wa. Ma ne ya si oyọn wẹ ladian ne ẹsẹ ghẹ do rhie uwẹ. Ẹsẹ ẹ te rhie uwẹ rhie. Ne ẹsẹ mwẹ vbe so mwẹ ya gbe ma, ọ i gbe ne ima ruẹ na. Ẹ khin. Ne wẹ do rhie mwẹ ma kue yọ. Ya kue yọ rhunmwuda ọmọ ni, ọ ghi gele, ọ rhie alua. Ẹmwẹ emwi ne ọ ghẹ ya ru, ọ gbọrọ vbe edian, ọ gbọrọ vbe edian. Ire. I na wẹ, uzọla eva ne I ya winna vbe ugbo, ọ gberra nẹ. Wẹ, ọghe ne ima gba ta, mẹ ma rẹn vbene uwa ghi ru mwẹ, u ye tama ẹn o, u ma ghi tama ẹn o. Ẹ na wẹ ne iran dee ne I dọlegbe do ye ruẹ rre. Aye, na mwẹ, la wowo ya, wa mu egbe ya vbe otọ ya, lahọ. Edede gu hiehie, I ma vbe ye rre, I ma ye rre, I ma tama ovbi mwẹ. I sẹ ne I toto ọghe ma wẹ ne a ghi tama, I ma tama ẹn. I wa mianmian, lahọ. Emwi ne I gha tama ruẹ nian, I gha gie na tie ovbi mwẹ. I gha gie na tie ẹre. Ne I tama, ah, de te imẹ tama ẹre ke do a dee. Mẹ khama iwinna ọrẹrẹ ni ne uwẹ gu imẹ winna vbe ugbo. Owẹ a sẹ do nẹ. La wowo, I wa mianmian. Lahọ. I ma yerre, lahọ. Ọma. Ọma, irẹn mwẹ ne u khare, imẹ ye vbe rinmwian ne a ru ẹe ne imẹ, ọnii ẹre imẹ gualọ. Ọ gha sẹtin ru ẹe mẹ, wẹ avbe irẹn wẹ ne a ya gọ ọmwa ẹre, mẹ i ghi vbe mu egbe ne iran ya ga. Wa vbe iran wẹ ọmwa ni khin. Ma họn. Ya, deghẹ imẹ kue yọ, I ghẹ tama ruẹn wẹ ne u lele mwẹ gha rrie ugbo. Kpẹdẹ wẹ ne gbalaka, ọ ya lele mwẹ ye ugbo. I gha wẹ, rhunmwuda ọhọn wẹ vbe tu imẹ. Ovbuẹ ni, ẹ gia kpugutu, ẹ gia muọ. Imẹ, ẹ mu ne ọmwa, ẹ si ọmwa, sokpan vbene I ye ka ta, ẹ i ye ta, lahọ. Mẹ gha gie na tie ovbi mwẹ na, ọ gha rrie ẹdẹ nọ, wẹ ne ọ mu egbe ye otọ. Ẹdẹ ne ovbi mwẹ wa rre, egbe ọre ye ẹdẹgbe, ọ wa rrie ẹre kpa vbe ẹdẹrriọ. Lahọ, u ye vbe gbe uhi nẹ, zẹ vbene I ka ta, ne I ya si ọghuẹ ladian vbe odọ, ne ovbi mwẹ ke gha rre Ẹdo ni, a ma hẹn mwẹ, a hẹn mwẹ ne ọ ma, ma rẹn ọghe dan, I ma ne orhiọn ọkpa ya si ọghuẹ ladian lahọ. And obọ nọkpa vbọ, ẹ vbe ọmwa ne ọ wẹ ẹse ne ọmwa ya sanmwa ẹse, ọmwa vbe ọ do gha sanmwa ẹre. Sokpan ne imẹ ruẹ, rhunmwuda ọmọ ni ne ghẹ do ya mu emianmwẹ ne ẹmwẹ ukhunmwu, ne ọ yi udu iran ukpikpikpi nuẹn, rhunmwuda ọ yan ehọ gbe. Ọ wẹ vbe tu mẹ. Iyo, ghe na tie mwẹ. Ya iwẹ mwẹ. Nọ ma na. Ah, okay. Nọ ma wa nọ mwẹ. Ne u na ka rre ẹdẹrriọ mwẹ, I wa miẹn, I ma jere ya igue ruẹ guan. Ọtẹn erha ghẹ Erose, ne uwa ẹre odọ ni. So, mẹ ghe vbe ẹdẹ ọkpa ọ rre emwi, ọ wẹ ne I la wowo rẹn wa do rinmwian mwẹ, na mwẹ. Mẹ mwẹ nene emwi ya, ọ wi mwẹ ọnrẹn. Ighẹ ọ wẹ ne I la wẹ ẹmwẹ ose, ọ si irẹn kpurhu nẹ, ọ wẹ utu mwẹ a sẹ ọkhọkhọ abọ, I na ghi guẹ tuẹ. Ọ wẹ ne I la ovbi mwẹ ne ọ rre Ẹdo, ne ọ gha rre ne I khama rẹn ne ọ la ne ọ gu irẹn rhie ose gha rrie Ẹdo, ighẹ egbe wẹ rẹn nọ, ne irẹn miẹn eke na tọ. I na wẹ ẹmwata wẹ, I na do ghe kan yan. I wa ghẹ, I na wẹ, o, I khian kue yọ, ọ rinmwian, ọ rinmwian. I na wẹ ọ ma vbene ọ ye na. Irẹn wa gu iye mwẹ khian ta na, irẹn la u yabọ mwẹ. Ẹ i na wẹ vbene ọ ghi ye na ọ ma. Wa wẹ lele mwẹ do ya iwinna vbe ugbo lẹ uzọla eva. I te wẹ ne I ya khuẹ o. Mẹ i wa ghẹ ọ wa kue yọ. Ọ wẹ, ọ wẹ ọma, ọ wẹ irẹn gha yo. Ọ wa wẹ ne imẹ wẹ ne irẹn ya gualọ mu rre vbe oha. Ọ wẹ irẹn gha gualọ ẹre. Mẹ gha wẹ ne irẹn ya mu atalakpa vbe ẹmwẹ ne unu rre, irẹn gha mu ẹre. Ah, eke ne ọ na emwi ne ọ sunu, ye emwi ne ọ sunu, iran wẹ, emwi na ọ gele wegbe. Ẹ i na wẹ ọma, mẹ ghi gele ghe, ọ lele mwẹ gie a rrie ugbo. Ebe ne I wa ya ma ẹre, mẹ i te sẹ ugbo uzọla eva ye iwinna ne irẹn winna vbe ugbo irẹn, iwinna nẹ vbe ugbo imẹ. So, ne u na rre vbe ẹdẹdẹ ọmọ mwẹ na mianmian, ma ye ya ta. Mẹ i ghe ọ werriegbe rre, ọ do ye mwẹ rre, I na wẹ ẹmwata ne ọ la wowo, I gha gie na tie o. Ovbi mwẹ ne ọ gha ide, ọ ya mwẹ tie wẹ imẹ. Iye. Ye. Hi? So, ọtẹn erha imẹ na ya gbẹn unu wẹ vbe ugbo. Wẹ na gele kue yọ. Ẹ ma ye emwi ne ọ gba nian. Eh? Ne u te wẹ ne u ya gu miẹn ọ rhie ọpia, ọ lele wẹ a rrie ugbo. Ọ khama nọ ẹwẹ. Gbogbo ne ọ te rọ vbe ya gbogbo gbogbo nu ẹ, a ghi kpa vberriọ ni. Ma tama, mẹ ma vbe ghe vbe ye ẹgba vberriọ ni, Ẹdoka ọni ya ma ẹre, ọ ya rẹn. Kẹdẹrọ ikpa mẹ ma yo, ẹghẹ ne imẹ ya so gbogbo ni vbe obọ ni vbe odọ, I ya miẹn iwinna ne ọ gele winna. Yo, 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 u ma wẹ ni sẹ ato, u ma wẹ ẹse, u ma wẹ, ọ gbe ni tu wẹ, eh? Ose arọrọ, ọ ye problem, ọ ye nẹ, ọ vbe do ya gbẹn unu wẹ gbogbo. Emwi ne ọ gba nian. Ẹ lahọ, I miẹn ọe lahọ, wẹ gui. I te wẹ ne I ya khuẹ werriegbe. Rhunmwuda, mẹ gele miẹn ọẹn, I na vbe do gele ruẹ, mẹ miẹn ọẹn. Ose, okpia ni gha mwẹ igho, ọ wa, ẹmwẹ, ọmọ ẹmwẹ kene, ẹmwẹ kene ọ rhie igho lẹ yi, uwa khara ọ ghi gbe igho yọ, ye rubber band gbalọ, ọ gba yi na khara. Ose wa rhie igho ye ya fi etẹtẹ, etẹtẹ, ekuku, ẹmwẹ ọkpa nẹ fi. Ọ laghe biẹ palọ, ọ wu tu mwẹ asọ khabọ, ẹ na ghi guẹ tuẹ, irẹn ghi ye na. Eke ne irẹn khian ghi kuẹ mu gha rrie, ne ọ mu ẹgọgọ yọ, ọ ghi gualọ. Lahọ mwẹ ne I vbe ghẹ wẹ, ne ọ ye vbene ọ gbe ne uwẹ gha ye vbe, u gha vbe sẹtin hẹn, u gha sẹtin rhunmwuda u mwẹ discipline mwẹ. Lahọ, ọnii wẹ ne I rinmwian wẹ, ne u lahọ ne u rhie ẹre gha rrie Ẹdo, lahọ mwẹ. Ne okpia ni miẹn ke na miẹn dusẹn rrie ba ẹdẹrriọ. Ebe ka rre ẹdẹrriọ. Ẹvbo ọghe ọse ni, I ka rre ẹdẹrriọ, emwi uyinmwẹ ne ọ yin. Ọse ọtẹn mwẹ nọ, I wa gba ẹre, I rẹn ọnrẹn. Eh? Uyinmwẹ ne I yin vbe imẹ ẹdẹrriọ, ẹ ne kherhe. Ẹ gha complain ma mwẹ wẹ ya fi gamble fi ya. Of course, yeah, life ni gbe life ni ọ live. He's a difficult person. Huh? Emwi a o, I gha tie, I gha gu ẹre guan, ma wẹ tota ma guan. Da, I gha wa ti rre ne wa khama wo se mu egbe, do lele emwi a ghe do. Vbene ima na rẹn unu rẹn, ima do kpa ẹvbo na rre. Because egbe life ni vbe ẹvbo na, na do a wẹ, do he village champion ẹvbo na, mẹ ma like ẹre. So, I gha gu ẹre guan, ọ gha ru iran ye do, I gha rhie a ye do. So, yọ nọ. Ọ kue yọ, a ma kue yọ. Wa nene kue yọ. Wa nene kue yọ. Ọ sẹ ẹmwẹ unu ne ọ ya guan ghi rẹn kue yọ. Ẹmwẹ unu ne ọ ya guan mwẹ, u rhie ẹre, ne erha miẹn eke na tọ, wẹ ma miẹn erha ghi ye, ẹ wo vbe tama wẹ, wẹ vbene ọ ghi ye, egbe ghi rrọọ ẹvbo okpia ni, ne ọ vbe tọ. Yes. Ọvbokhan ni a wa gu ẹre rrọọ rri okpia ni. Ẹdọ ẹre, vbe ọ ye kere. Lahọ. Mẹ ya miẹn emwi ka rre, ẹko ma gele. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Vbene a gba ne uwa sẹ ni, ẹ ba wẹ, iwẹ iran gba ọghe iran. Oh, okay. Ọ vbe ye ni, ọ keke ne ọ khuan igho, ọ rhie evbare ni ra. Wa ru iyobọ ni la ọnrẹn. Ose, ẹ o. Ọ jẹ mwẹ wẹ sẹ. Sir, wẹ sẹ, baba. I wa kakabọ wa kpo mwẹ wẹ ye ọghọ ne u khian mu yọn ne ọ rhurhe na, vbe egbe ọtuẹn ighẹ Ose. La wowo. Ose ọtuẹn ni kherhe ẹre nọ. Ihinnian, ọ gha ru emwikemwi ne ọ da vbe orhiọn a, ne ọ sọnnọ ruẹn, rhie ẹre oya, wa rhie ẹre oya yọ vbene ọ khẹke rhunmwuda ọtiọnrẹn ne ọ diọn ẹre okhi. Ẹre ne uwẹ vbe a bu imẹ dee, igue vbe iran do talọ ma, ọtuẹn ni kherhe nọ, oya ne ọ khẹke rhie ọre. Wan. Baba yọ. I khian kakabọ emwa na lahọ, na gu mwẹ fi ẹe werriẹ, gu mwẹ gba ọghẹ, ne ọ miẹn eke na do gha, ne ọ khian ọmwa na agbọn. Baba, ẹ vbe ya do kha ẹre. Ose ghi vbe ovbi ọkhan, eh? Ose gha sẹ do, baba, ọ gha fi werriẹ. Ọ vbe miẹn vbene a ya yin vbe Ẹdo wẹ, ẹ vbene a yin vbe igue ya yin vbe Ẹdo. Ọ gha fi werriẹ. I gha rhie ẹsẹ do, iwinna nọ, ọ ya ru iwinna. Ra de te ọ vbe gualọ iwinna na vbe ru na vbe a pay salary. Ọ vbe a wẹ, ẹ vbe ye na ma kakabọ, ọ ma ye school vberriọ. So, a vbe miẹn adult and illiteracy school vba ni, ya wẹ rhie yọ, ne ọ miẹn eke na vbe brush up again. So that ọ vbe ba vbe ye a winna, ne iran vbe a osa. Ọ vbe miẹn eke na vbe a rhie iwinna so gue. Ọ gha sẹ odẹ, ọ gha fi werriẹ, a fi ma rrọọ ni. Ẹdẹ ọ rhie na. So. Ẹyin ẹvbo na yọ ghi vbe ne eko wa fua nẹ a? Baba, ẹ mu egbe nẹ. Bros, yaba. Bros, ya yi wẹ uwu oku wa vbe ọpa stage. Bọsa vbe boys rre ya correct egbe na, bọsa vbe ya ta. Dọmwa ne uwẹ rẹn vbe do yi. Ẹ, boys vbe ya fẹ ni wa rre una ni rhunmwuda odọ. Oku wa gue vbe tiri asẹ, ẹ ya wa ye. Ẹ ya wẹ emwi lọghọ ma wa rre oku wa gue. Wẹ ọ rhiẹn khian, a yan orhiọn wẹ khian. Bros, gia kpa ghẹ maleti nẹ. Ọmọ ọsẹ, gia do a. Ẹ stay your pa. Ọ wa sẹ do wa make a mistake. Wa ko wa purge mẹ. But ẹghẹ, ọ gha jẹ aro nọ ni wa ko ta, mẹ sẹ jẹ aro ye na cemetery. 'Cause a miẹn wa tu ẹvbo dọ. Wẹ nọ rhie te mama sẹ wẹ. Baba, yẹn wo wa miss mẹ. Eye o. Bros, gakpa, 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 late nẹ. Baba, nọ rre vba wẹ, ihẹ mwẹ nọ rre owa, wa gho owa o. Don't let them come thief my property wey remain for here o. Wa vbe. Okay. E ka di mu a fi otẹtẹ ne u viọ lu owa. Ẹ ma fi ma. Ẹ gha sẹ odọ, I gha tie wẹ. Vbe ka ta, ebi a sẹ, ebi a sẹ, ne so gue. Mẹ ya, wẹ sẹ, dọlọ egbe ẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Vbe ka ta ẹse. Wa na ma. Bros, gakpa ni, a ma. Baba. Ẹwẹn wẹn o. Ọma baba. Vbe ka ta ẹse, ẹ ma fi ma, ẹ. Baba, vbene I ta ban, ẹ ghi a viọ mwẹ hẹ o. Ọni mu bọ kpa mẹ di na, di ẹnu viọ yọ, I ka di ne uwa fi otẹtẹ enu, ne ọ khian ewa ne u ya vbiẹ. Ke paper ne ọ khian ewa ne u ya vbiẹ, ghẹ, ose. Ọtuẹn ne ọdiọn ẹre nọ. Ẹre ma kha ukpa mwẹ vba ẹre, ne uwa gu ẹre ta ẹkpẹn. Wan. Yes, sir. No wahala, I dey miss you too, bros. Baba, dọmọ sa. Ẹhẹn, vbọ ye? Dọmọ. Oyo, kita wa, wa, wa. Ọ te rhie evba nẹ. Otọ wẹ ra hia? Emwi ne ọ tẹ. Owa mwẹ na khin. Vbe a khama ovbi igue ruẹ ye. Owa. Owa te tama mwẹ gu mu. Ẹhẹn. Owa mwẹ na khin. Wa vbe nọ na ya kpọlọ, ọ ya mwẹ ya nọ de te hotel nọ. Epa, emwi rhọkpa rre boot na mu to rẹ. Ẹ o, na na mẹ ọkpa ghe luggage ọkpa rre. Okay. Erha mẹ o, wa gho wa. Epa, dọmọ sa. Ọ do. Ovbi Ẹdo nọ ni. Come, bros. Mẹ te vbe ovbi Hausa nọ. Ẹ o, ya Hausa, ya do Hausa. Wẹ vbe ovbi Hausa akpẹ gbe ne vbe do ye do ahẹn do. Ovbi Ẹdo nọ. Ko yọ. Ẹ wọ ni unu ta. Wẹ vbe kita wa. Ẹ kita wa rọ. Ẹ, wẹ yọ na ru. Ọkpa ẹre a wẹ vbe do. O, o yi are boy na ti kẹ, ọdọn gbe. Vbene a gha guan na wa ye. O, ọ ma fua nẹ, a ya kọla ne uwẹ. La, la wa, la wa, la wa, la wa, la wa. Ah, boss. Ah, oh, yeah. Ewo ne u gha tie mwẹ boss na, eh? Let me call me by my name. Kugba kẹghe u ya tie mwẹ boss. I've told you before. Ẹ gha tie mwẹ boss. Just call me Osazẹ. Enyi mwẹ ni khin, eh? Thank you, sir. As my boss, ọ ma suppose ne a gu unu ye ne wẹ rere o. Don't forget about that. Iran wẹ boss wẹ khin, okay? Mu ọghe rhie ọda ni wẹ yan. Kẹdẹ nẹ na kpa, gha tie mwẹ Osazẹ. Osazẹ ọre enyi mwẹ? Okay, sir. And Osazẹ. Osazẹ, all right. Yeah, ma, Ozobọ nẹ, right? Yeah. Take cabman, he should be around. I just want ni by. Your cabman? Well, what is the cabman? Let me drop you off. Yes, I'll drop you off. Oh. Matter no inconvenience you, sir. Ẹ worry, ẹ worry. Imẹ unu wẹ inconvenience me, okay? So do I. I gha drop you. Enu khian ro na wẹ, just put a call across your cab and tell him to stop. Wẹ ọmwa rrọọ ne ọ ya drop you. So let me just inconvenience myself by dropping you. Okay, sir. What is sir? Sorry, sir. So, Osazẹ. Ọmọ, ẹ zẹgẹ pick files, some files on the car key office, okay? Okay, sir. Osazẹ, sir. Ọ na sẹ ya iwẹ wa ne ti te gbe wọn. Ha, fọ bu mẹ o. Te tu gha enjoy. Ẹ ya enjoy, a vbe enjoy fọ. E fresh air. Hey o. Ya je. Gist dey o. Wẹ mẹ like gist. Wa salo. Vbene ni mẹ na, mẹ like gist. Mian. Egbe vbe na ni mẹ mẹ. Ẹ o na, mẹ ko mẹ mu Fanta, iye ti mian mian. This thing na. Ma wa zobọ nẹ, we na take cabman nọ vbe ni. Ma i wa tuorre vbe step, vbe step. Họn, ọga mwẹ wa rhulẹ nene mwẹ dee. Sonia, Sonia, Sonia. Ah, ẹmwẹ na i mudia, mẹ ma nọ tie mwẹ ba. A sẹ kẹmwẹ ghe, ya rrie. Na wẹ, ọga rrie owa. Ẹ o, ne I tie boss, ne I tie ba eni Osazẹ. Hey, ọga vbe secretary. Egbe na ka si mwẹ tuẹn. Ọ i kpẹ wẹ, wa rrie. Na wẹ te rrie owa. Ẹ worry ne drop ẹ. Na wẹ, ah, ọga, ẹ te tie cabman nẹ. Ọ wẹ ne I tie cabman, ne I khama ẹn ne ọ khian, iran wa drop mwẹ off. Like seriously, you don drop imẹ vbe owa. Ikuri wa sẹ vberriọ nẹ. You say wetin? Ẹmwata. My sister. Hey. Ah, ah. Ẹ ye yi na nẹ. Wẹ mẹ nẹ wẹ wẹ na. Ọ vbe khama mwẹ wẹ, wẹ boss vbe rọ mwẹ like. Oh, I can't wait. Ẹ mẹ na wẹ boss vbe secretary, mẹ ni vbe ye ha. Hey, okay. Ikuoyọ, ọ like wẹ nẹ. Ọ na do tama wẹ wẹ, maybe the power do tama wẹ wẹ, Sonia, yẹ wẹ mẹ wẹ, yẹ ma mẹ na. Wa wẹ. Ẹ, wẹ mẹ nian wẹ, irule a rhie wẹ ra mẹ, iyore, mẹ nian wẹ. I don gree since. Mẹ ka wẹ slack vbe nene. You say wetin? Ọmọ fẹ boss. Ọmọ fẹ boss. Ẹ ne secretary lẹ. Yes, wa ni awe madam. Ọmọ fẹ boss. Emu eke na wa wu wa gba ro ya mu ti ayi. Ọmọ fẹ boss. We wa respect we madam. No parking in, no parking out. I'm a CEO. No get. No re da ne wa. We are one office we get ni embassy. Madam, welcome, ma. Madam, welcome. I can't wait. Wa for one of these days, come and because soon they are so, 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 yes, secretary. Agba be secretary, a vbe ghe ni. Wa fi ebe wa. Na me mo wa be la ya. Eh? E fata mo. Oh, Sonia. Good afternoon, sir. Yeah, good afternoon. Why are you right? Yeah, I said, yeah, I'm ready. Well, I was thinking maybe we should both go out for lunch. What? Oh, let's see. Well, the pleasure is mine. Yes, sir. I will not turn there. No more. All right. Bros, owa wẹ na, ode nọ, ode nọ. Ya gbe sha. Ama ne wa wẹ. Ẹyọ nọ, I ma kọ ya systemize bi ma manage vbe city. Ama vbe wẹ khe. Na e manage. The bone nọ sọ na vbe do ni. Eh? Ah, yeah. A vbe duplex ya, ya ma bọ. Emwi rre do. You like the place? Ti ma, I wa love ẹ. Wetin you wa love ẹ? Sẹ mo ta. Ma ni ma ye understand you, but I'm there for like, ne ja mu ẹre na. Ma mi o fa wẹ tọrọ ewu ya. Oh. Ose, mẹ ma ye marry nẹ. Eh? Mẹ kpa marry nẹ, we marry. Ẹ ti ya fi wa ki go ni wa attend the marriage. Ẹhẹn. I ma ye wẹ rhọkpa. I ma marry, ọ kan ma travel. Eno rọ wẹ vbe the city na ye na dia. A wa ho ko vbe wa mu la wa. Ra, a wa rush into marriage. A ka watch o. U ka study yan, wa study yan na mi wẹ, uyinmwẹ iran ghe ọgba, irẹn wẹ ẹgba nọ ma fo, ọ si kpo ni bun nian, uyinmwẹ iran ma gba, levba sẹ eke ne igho ye, iran wa miẹn mwẹ, iran la ẹdagbọn. Iran wa la owa nẹ, iran biẹ ọkpa nẹ, uyinmwẹ iran wa to ya ye otọ. So, a wa rush into marriage vberriọ nẹ, ọ khẹke, u ka watch iran nẹ, wa watch na ghẹghẹ, ọ wẹ ya yin, wẹ da gha yin otọ, a ke tae. So, a ghẹ wọ wẹ ya yin, so, wẹ ko rhie na wa. Wẹ, ọ ghẹ ẹmwata wọ, I wa mu kpa. Mẹ kha, wẹ ti wa ti vberriọ. Ah, mẹ ga, watch, a ko, mẹ ko monitor na, ko observe, miẹn ne wẹ, uyinmwẹ ọghe gba, vbene I gualọ, wẹ, so, ọ ghẹ a vbe build up to your taste. Ya build na, ọ na da mwẹ, it means we are good to go. Ẹ i ya ni we ya ma ye. Ẹhẹn, so, brother. Nene ọkpa ne ogun mẹ nẹ, ya i wẹ dọkpa erre, ne I gha ya mwẹ na kan. Ah, of course, ah. Wa miẹn, very soon, ya vbe mu ya ye ya introduce wẹ ma. Wa rere ma mẹ. Eno, wẹ, akhuẹ nian. Mẹ wa vbe rhie evba ya miẹn. Yes, na ya rhie evba ya wa khuẹ. Ya te wẹ lele a bọ otọ mwẹ ne imẹ ye. Yọn do ya miẹn wa. Ẹ wọrẹ, a wẹ yo, but papa. Wẹ da ghe na, mẹ ka clean wẹ up, you need to show. Ẹ nọ wa nọ. Wẹ da sa, so ẹ yọ nọ. Ẹ like wẹ. Ọ wa nọ rẹ do wa na wa miẹn wa mu ya. Ya ghe okhuo dọ ma dẹ ma. Ọ i mu okhuo dọ. The slicing bread ẹ ma wa miẹn. Wa miẹn, ẹ, no, ni ọ wẹ gbegbe ori fo vbe yo yi. Ya wa rhie slicing bread. Igue ni hin na, igue ma ye vbe do. Ọni wa do, wa na wa ha ni ha ni ha na kọkọ nọ. Wa biẹ, wa biẹ. Ma biẹ vbe do vbe do, ẹ ma. Ẹghẹ na ghi biẹ bun gbe. Wa biẹ eha, ọ biẹ nẹ, ọ bun gbe nẹ. Eha yọ, okay. Ẹ, ọ wa gbe nọ gu wa, wa biẹ lẹ vbe igue vbe yọ ni, wa ni mu gha lele wa ye ugbo. 10 children. 10. Ma wẹ ni wẹ. Ẹ na biẹ a na koko ẹ, a gha. A sẹ de a ni sọ wa mi. Ọ gie ye uwu ebe nọkhua. Ẹ na ma biẹ. A lẹ mu vbene uwẹ mwẹ igho na ni, a te mwẹ, wẹ biẹ ne iran ye uwẹ ma ba, wẹ iran ye uwẹ, wẹ yi ya sọ na ya. Ọ wa do biẹ. Ẹ ni ma wẹ lọ na. Wa wẹ nọ, wẹ na sa. Of course, wa mẹ, very soon, ya, ni wa ni. Wa ni. Life go ni wa ni wa ni wa ni wa ni so wa. Bros, na shine motor na wa. Eh, brother, vbe na vbe gbe iwẹn nẹ o. Wa di motor nọ mose ya wẹ ti kpẹ. Ose. Eh, bros. Ose, where are we? Ẹ ti kpẹ egbe motor wẹ. Iya, ọ gbe motor. Yes, o. Egbe motor ba, wọ keke nọ gbe motor a? Iya, wẹ mẹ wẹ ma wẹ discuss wẹ, wa ya miẹn baby wẹ. Ẹ na wọ ma keke nẹ, brother, mẹ mu motor nọ gbe iwẹn, ẹ ya miẹn okhuo nọ rrie. Nẹ, izẹgẹ rhie ya kherhe kua vbọ. Wẹ do motor nọ gbe iwẹn ya miẹn okhuo wẹ. Ose la rrie bucket ni la wa. Eh? I a gualọ nọ kpe motor. E security ma kpe motor. I mu motor a rrie car wash. E yo, ẹ nu wẹ do a mu motor, mu do a kpe motor. Ẹ bi nọ keke ni a. Yes. Ọ ghe car wash nọ ta nọ, nọ ni wa la mẹ ho se. Ọ ghe security ma wẹ ne uwa rrọọ ni. Mẹ hia kue ne ọmwa do wu yu obọ. Rhunmwuda wẹ ne ọ wa miẹn obọ ni, ọ rẹn wẹ kherhe ọ kẹ vbe egbe ọdọn gbe. Ẹ rhie evba, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ọ wa khian lue, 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 lue. A de nu nẹ, ẹ muẹn. Ẹ na wẹ kue. Unu na wa ye vbe, eh? E security ni wa vbe ni, ọ wa ye vbe. Ose, the bucket na ọni na wa. E nọ si ẹmwẹ na kpe motor na si ẹre na, eh? Wẹ, I na wẹ, e a khian, I te ya miẹn ọvbokhan ma wẹ gba gba ka nodẹ. E a fa car wash, iran ka kpẹdẹ ke mu motor ne ke ya miẹn. Wẹ, ẹ mẹ ya mẹ neat guy. Ẹgbẹte wa. A tue ya mu motor na wa gbọn iran na wẹ ya miẹn okhuo ni, ẹ mi nọ kẹkẹ. Ẹgbẹte wa. You know, this one big boy see me, we khin. Iran wa ke boxer, so wa te singlet iran wa. But wa ti he iran mu to ye ya. Ẹ na wẹ brother, mẹ te vbe kpa wa. Iran ke te iran rhie ne pata awọ 11, because ya, ihuẹn mu 11 yọ ni sanẹ. Oru suẹn ni tẹmwẹ. Isẹkẹ wa. Ose. Palẹ rọ mẹ rre owa. Yẹn vbe ọghe ọsa ru ye emwa na, nọ do kie gate mẹ gua la. Eya, ovbi Hausa, ovbi Ẹdo vbe ye ẹre. Ẹ nọ na dọn ẹ, ighe, ighe, ya vbe ya tie. Musa! Ẹ, Musa. Musa, ẹ gie wẹ. Osanobua wa gie ọda agbọn. De Osanobua debọ gie agbọn, Osanobua wa gie adẹbọ ne ọ do susẹ, ne ọ do si ẹkun lele ikhuẹ vbe agbọn. Ebọ ẹre, ọ gha kẹ wan ba ne ọ wu. Asua isu a ye emwa rre, u vbe ku ẹtọ gbe wa kpa, kọsẹ khian wu yọ rre. Ẹtu ne ọ rrọọ nuẹn rhọkpa, imẹ corporation ye ye gha, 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 gha. Ebọ ẹre, uhunmwu dan nọ. Ẹghẹ vbene u gha miẹn ni, emwi ọkpa kan ne imẹ wa ya hẹ wẹ ẹ khian tọ vbe agbọn. Ọ mwẹ a gbe ne ọ ya si kọnmwẹ na ghe ologbo. Ọ mwẹ a gbe. Musa. Ose utagbe. Utagbe. Wẹ vbe i do dọn i do kie gate. Oya sa. Do kie kue brother, vbe a ladian. Ya, you won't do okay. Ma mẹ rhirhi ọvbokhan na ya khama emwa ni. Okay. Owa. I mean, you drop one. Eh, no. Yeah, yeah, we are. Yeah, you will enjoy that. want? Are you sure? Mm-hmm. Okay. Thank you very much. Everywhere good o. Oh, wow. My sister. De mire. Wẹ na tie ọgbọlọ. Ọmọ ẹ. Imẹ na ẹ, ọ sun sẹ ọgbọlọ. Egilẹ sun. Could you believe wẹ e boss ni ọ ma guan? Ẹmwata. Elele, let's go for lunch. Let's go for this one. All the caring and all that. Na hope wẹ ẹ rre gbọ guan wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ma guan, ma sẹ restaurant. Na ọ da rẹ. Iran ke mu evbare rre, ọ na ghe na vbe ghe. A vbe mu evbare rre, ma na do rhie evbare fo. Ma na ghe, ma na ghe, ma na ghe, na vbe ya ghe. Ma na wa ghe gba o, kakabọ. Are you ready for me? Go drop me. I hope you enjoy your time. I hope emwi ya dey okay. No way ya dey okay. Ọ gha rẹn uwẹ ne ọ gha mu mẹ vbe uwẹ ko. Ogie wa re mẹ, ọ ma vbe kede vbe mu uwẹ egbe because amẹ gas ni gue mu vberriọ. Maybe usun iran ni gue mu nọ. Since ọ do de vberriọ. Ena hama wẹ, e likeness ni rrọọ nẹ na, ọ wa ye egbe gu ẹko, so iran vbe understand. Since we ma ghi khama uwẹ, so wẹ wa mu egbe uwẹ nẹ. Mẹ ne u yọ ni ya ha, ke wa yọ ni ya. Ne imẹ ghi ya toast ẹre, ọ wẹ ghi ta nọ. Imẹ ne u toast ẹre. Ah, okay, wa mi, wa sẹ. Ọ wẹ ne ghẹ tie boss, wẹ sẹ ma sa zẹ. Yeni zẹ wẹ. Saba wa down. Okpia okhuo yo, ọ okhuo bu okpia yo. Ọ gha mu egbe, wẹ irẹn gele mu egbe. Ọ tama mwẹ, wẹ ma na mu egbe, ma gha ghe egbe vbene ima ghe egbe na. You know? My sister, ọ sẹ ọgbe ma mu toast ẹ. Ọ mẹ nọ ya gu ẹko, ọ understand because since emwa te wẹ i khin na na, ọ wa te diguẹ, ọ ma gha Osazẹ. So since Osazẹ nọ go for mountain, so no mountain go for Osazẹ. Emwa te khian yo, emwa te mu Osazẹ ọ ye ya. Eta fia ze nu ẹgbi. Wa le. Gẹrẹ na lele, evba ne uwẹ kpọlọ si ọma sẹ. O, ne ọ wa gele a mu mwẹ vbe uwu moto ẹre ni, ọ wa rẹn evba ya. O wẹ gele a mu mwẹ. Ẹni na sẹ ne uwẹ mu ghi yo gua ya re. Wẹ sẹ. E kpọlọ ni ma na sẹ ogbe o. Ose, bros, I tie wẹ, na wẹ ma ni wẹ 2050. Rhunmwuda Ẹdo ẹre ọ ghi ye na, na ghe ọ ghi gue. Na fẹ do vbene u gha nọ ghi gue. Vbene u na vbe sẹ emwa nẹ na nian, ẹ na wẹ ọ khẹke ne u zọ ẹvbo iro ne u gha re ru, ne u miẹn na tama mwẹ, ne imẹ na rhie obọ nii. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, eni te ma vbe baba ba ta, wẹ wẹ I gha rhie wẹ sẹ Ẹdo. I gha rhie wẹ ye adult and literacy school. Wẹ vbe wẹ ye na nia, wẹ gua agbọn wa to ma ye school. Ẹhẹn, ne u ni miẹn ke na ya brush up, ne u ba ya follow up vbe city. Ọsọ ọmwa na gua gbe na gua tie, ọ ke lọ wẹ vbe city vbe Ẹdo ọmwa na. So, ẹ na wẹ ne u miẹn na ya ye school. Deba ne ọ ke va vbọ, ne u de mu ne ọ gha ruẹ o, ọ ghi gu mwẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbọ ne ọ te gha ye mwẹ, wa vbe ye school ni. Ọ te vbe sẹ uki isẹn ọre uki ehan, u gua gbe, u gua tie nẹ. Ẹhẹn, u ghi ya gua ni iwinna, a vbe a pay wẹ salary. U vbe a yọ ni follow up. Ẹhẹn, emwi ọre na wẹ ne I tie wẹ ni gu ẹre mu. Yes, sir. First and foremost, nọ rrọọ, ọghe adult education ne u ta ni, insult ni hin mẹ na. Adult education, school ediọn wa vbe dede ni. Ọ ghe youth. Let am be youth education. Evba mẹ na vbe kue wẹ, emwi ma rre evba, ẹ na vbe ma vbe ediọn wa vbe dede gba rre class. A fi go ki wan wan de na. Bros, una ni ori mẹ o, wẹ mẹ kere, wọn vbe mẹ mu go stay wa. Street ẹmwẹ wa ya from there. Ya ru mu ya rrie Mission Road. Ko ka mu mwẹ la vbe ẹdẹrọ. Iran na wa share the laptop before wa de buy computer. Wa mu mwẹ rrie de computer mẹ wa ni laptop. Mẹ wa do street. Mẹ na vbe boys ni ya collect, mẹ wa collect. Street na for everybody o. Ọ ya na ta sẹ. Wẹ a ta wa adult and literacy school ni wẹ ọ ma. Ẹ school ọ ma. Ẹ school young people, eva ye mi ma ya ye. Eva ye gua gbẹnẹ gua ti ọ ye eva ni, ọ ma gbe wẹ ọ ma na ọ youth nọ. Ẹ a ta sẹ na nia. Wa we street, ọ ma ne gua gbẹnẹ gua ti ọ, wa we street, wa ya we street ye. Ya pe street, wa we street nia. Ẹ ta gbẹgi, email a send, a chat. Wẹ ye ya eva wẹ ni. Okay, okay. Bi una gua gbọ gua ti. You can't bring me wa. Ma ye la street na street. Emwi ne ọ rre evba is that, do ma te the laptop mẹ igho wẹ ma gba ẹre, you buy me Android phone. Ya lele kua we voice. Wẹ gua se bo wa, ma. You no reason that matter. Ọmọ, ọ na mu wọ mudia, na mu wẹ da mudia sẹ na, wọ wẹ o. Eh? Di mẹ gua se bo. Na that reason mẹ. I dey try o. Ke Ẹdo ẹ o ye na. The woman na ye school na go gba, ọ lọghọ ke ba follow the society. I just street. Ọ lọghọ. Eh? Wẹ sẹtin blend, wẹ sẹtin blend. Ẹwẹ, mi ò ní ya ye, eh? Ẹ dọ sun na ghi. Ẹwẹ, ẹmwẹ ne I khama wẹ na, u ghi ya vbiẹ yan wẹ. Wa ye owẹ fo nẹ, u ye yan nẹ. Ne u ghi rhirhi zẹ vbọ, ne u dọ ne u tama. Wa la rọ, de a vbe gbe ne I ka ta na ye ta. I wan find way turn beer for tank, eh. Ye, emu wa na kina. Emu wa na kina baba. Ye emu. Ẹ o, isọ na. Isọ na o. Ha! Emu na na koko ivbi eva wa na. Ọma. Emu na nọ na ya lele wẹ. Okpia na, vbọ sunu yi? Vbọ ghi? Vbọ sunu? Ọ kuru lele mwẹ. Emwi ya wa de okay sha. The problem is that I ma wa de okay vberriọ. Hospital ke dey. The doctor mi na wa khama wẹ, I am anybody nọ wa wẹ exercise, when dey by wa jog for my own good. Oh. But imagine for now, exercise na. So when I go, doctor mi khama sẹ wẹ, ọkhọ nọ gha native ijo na mi wa nọ jog wa bukpo. So wa sẹ tala wẹ ni yo nọ wa la wa si wa kara. Ọ wa can go with it. Ọna egbe na ya jog. Ọ gbẹ. Ọmọ egwu na ya jog. Ọ sọlọ igho mẹ ya sẹ diakpa. Come on. All right. You want to jog? Yeah. Let's go there. Hey, wa tie wẹ. Vbene a jog na, wa tie wẹ. Ẹdọ kpa ọmọ. Sonia. Oh, Sonia baby. Mo Ose International. Hey, village champion. Sonia baby. Wo ma dọ nia. Huh? All right. Mẹ ma vbe di okhuo. Mẹ gua fo. Bọ wẹ ni mẹ miẹn na kpa dọ. Sonia baby, you realize that mẹ wẹ wa ya jog, you know, all like this time. Ọmọ abẹ yìí. So, bẹ ya gele wọ mẹ. Ya te vbe deba, e jogging na sin o, but I think gue mẹ vberriọ, yeah, ọ gẹgẹ tẹ wata. You know, realize that. Ẹgbẹ ma nọ kha ye wẹ. Ọmọ mẹ. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, ẹ wẹ. Mẹ kọ, first day wa miẹn wẹ ni, you used to like me. So, I'm interested in you. I really love you. Okay, so, you know, realize that. When they consider one, my enemy said, no. Igue mẹ ka wa ye bozi wa khin odọ. Cousin mu ya. Wa vbe ẹtin. Wa vbe ẹtin. Cousin mother mu ya, mẹ rẹn rhọkpa vbe do. The only street ne ma mẹ, mẹ wa live with na. Wow. Anyway, I like wẹ sha. Wa gba ya wa ya gie. Wini mẹ wa ni hu. Wa ya mẹ ya. Wa, ma sabọ wa sign agreement vbe ẹvbo. And mọ vbe fian ya gbe. Ẹ o, mẹ fian ya gbe. Ẹnu do a fian ya gbe wẹ, wẹ mẹ gbe. Anyway, ka ẹni mwẹ nẹ. Ka ẹni mwẹ nẹ. And ivbi winna. Yes, oh yeah. Oh, wait, kpọlọ, wait, hold on. Exercise. Wẹ te a kpọlọ vbe awẹn ni kevbe wẹ ne egbe sa na wa gbalọ. So, owó rẹ wà lélẹ̀ rẹ, má dùn àjọ. Ọ̀rẹ́ mà, tí mo fẹ́ wẹ ni a lélẹ̀ wẹ jọ, problem rẹ nọ. Ọ̀rẹ́ mà ẹ sà. Wà á gà lẹ́sìn wà ẹ máa ń sà. Ẹ worry. Ẹ lè nọmba mi. Ọsẹ gbé wọ bẹ ya ti gé ya fún ẹ. Ya yi win. Yes. Ẹ ń mú ẹ dèdè náà. Ọmọ mi kéré ní kìlá. Okay, no. Okay, ah. Sir. Wa vbe leba na vbe akpọ. Okay na. Mama ẹ. Ọ gha ghe money, early morning jog, ka vbe wẹ village kẹ mẹ. Mẹ ya gbọ fitọ wẹ, mẹ ya jog, early mẹ ya wẹ kẹ. Hey. Sonia baby. Hey. Ose don get girlfriend o. Aya, aya. Ose don get girlfriend o. Aya, aya. Ose don. Ya so wa ka mẹ ku mẹ, cousin mẹ wẹ, I don't have girlfriend. Ọni wa vbe winna. Mẹ i suffer ba, mẹ i winna vbe Ẹdo ne mẹ rre kẹ. My woman dey work, I dey house. Ọ vbe biẹ akoko mọ. Ose don get girlfriend o. Aya, aya, ose don get girlfriend o. Erha mwẹ a họ vbe village wẹ mẹ sọn ghi ara vbe. Baby, so na. Bẹghe na lu wa mẹ na. Hi. Ya wa mo wa na wa na. Wa mo wa na wa. Ya ma vuẹ ke foundation ke a fi wa mu ye down palace. Wa like wa. Ose, u funny be, ayo, I ma like wa, u we palace, u we we. Oh, fa ku ni, especially ire wa, ku ni na gbin bu wa we palace. Wa la we, we a je ga. Ya to ni mo ye, sade ro kuta wa ni, but e dia mo na cemetery ye wa ye, like wa. Okay, mo wa bi tayo. Wa fi ẹre na fi moto, wa fi governor office zẹ. La gbalẹ mi mẹ ne mu. E ya tu. Bọ mi mẹ. Neke ni a mu yin. Anywhere. Ne wa hẹ, o de strawberry wa. Boss. Ose, Ose, wa na ẹkẹ na ye? Sonia, baby mwẹ nọ. Ẹkẹ friend wẹ. Ose, honestly, gẹdẹ gha khama na wẹ, ẹ ko gbe ọga. Ena wẹ, I only monitor ẹ, ya monitor ẹ fo ne, ọ na gha ma nọ ma, I ya de ma ye mẹ kue. Ina ya, wọ ya họn ẹ. Ẹ o, bros, ẹ sẹ te a wẹ na, wa te ẹ va kegbe. Wẹ mẹ vbe khama wẹ vbe do na wẹ, ọ mẹ gẹ ọkpa ndọ wa mu na vbe tan, na wẹ, I ya introduce ẹ ma wẹ, ne u rhie blessing wẹ ni ma. Eni girl na. A woman wẹ. Yes, o. Same Sonia, Sonia, girl ni mẹ gbin uga. Ẹ same boy. Bide na ino họ ẹ. Eh? Ẹ o, ẹ de ni mẹ gha khama wẹ gha kpe mọti mẹ nẹ dia. E baby ni wẹ a ya miẹn ni. Ẹ ye na, ye na nian. Ah, ọ nọ gbe mẹ wẹ na this officer. Eh, bros, vbene ọ ye na ẹ. Eh, thank God, u ma ta yọ. Wẹ te gbe unu ga, iwinna wa ko stop, ẹ zẹ igbe gbe na, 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 na. Because e girl na mi na, e girl mi nọ. And e ghi ti sẹ, and erha mwẹ a ma wọ anybody. Now, abeg. Yeah. Take it easy, eh? Ose ni mẹ si a wẹ. Bros, now, no realize that. E only peace wa rọ. Vbene uwa bẹghe sẹ ma, de wa ye yọ zẹ. Wẹ wa do la wa ba nọ, vbene ma ta ra ya ye, wẹ wa ko gbele ma rrie, ma ni mẹ wẹ wo wa la wo la la la. Ye ko ya finish, I no ma see for sa. Ose, ose ni mẹ a yo yi. Bros. Ose ni mẹ ko ede ni wẹ gbe a yo yi. Before God, before God. Ah, iya, bros, enu wẹ ni wa gu ẹgbọn take care. Wẹ mẹ nọ igwe a, abi sẹ ra wẹ gu ẹgbọn ni ye igwe. Ẹni wo de ba ẹmwẹ okhuo. I no dey too follow person play o. I no dey play with woman money matter o, bros o. Shoo, wetin na? Ya mi wo wa, I'll put the girl go one side, I'll follow you fight. Forget that thing. Ose ni mẹ a yo mu, wo wi mẹ. Which one be? Wa, you no like my action. I'll blood you. Ose wẹ ni mẹ ghẹ la wa. So ni mẹ do ni gbe a yi we, ni mẹ ko ede. Wa vbe go se o. Iye mi. Wẹ ne te mẹ wa lose guard. Ose ne ọ ke gueri. Ọ do miẹn okhuo. Ha, ebe okue. Ọmọ, lose guard is a sin. Fuck up in your power. Hi! Boss. Sonia. Yes. Ghẹ ne I khama wẹ, I wa gu ima. Hey, I am warning you for the last time. Vbene u ma na si ose rae, eh? Wẹ nian o. Emi a ya wẹ mu office na. I know what I'm capable of doing. And don't forget that I'm still your boss. You know what I'm capable of doing. Vbene u ma na si ose rae, emi a wẹ, eh? Wẹ, wẹ ghi guan gbe, I know what to do. And I'm warning you, and I'm warning you for the last time. Sonia, you know say na you the way I do. Ima ni ma wẹ do gbe iro, you know, kan sọn ma gbọn na ni ma wẹ yi na. Ọtẹn mwẹ ghẹ Osazẹ, ọ yan sẹ vberriọ wẹ I ma sẹ wẹ iran khuẹn uwa rre, ọ wẹ irẹn vbe khu ẹre fua iwinna. Ne a do miẹn wẹ ne udi mẹ ne ovbi igue ne ọ da ke igue sẹ Ẹdo, ne ọ ma he fian o, ne ọ ma he ke ne ọ ba ye vbe Ẹdo, ọ ma he ke ne arriọba ọta ye vbe Ẹdo emwa na. Ọ ma he ke Ring Road ye, Mission Road ọkpa mu ke ne iran si de laptop dede. Ne irẹn do, ne irẹn do ne u da mwẹ mu iwinna fua iwinna ne u ke gbe ọvbokhan kherhe ya winna vbe. Ẹne I do zẹ ovbi na wẹ, I ya sẹ wẹ rae nẹ, I ya gualọ ọvbokhan okhuo ọvbehe. Ne I miẹn na, emwi okhuo ọvbehe ne imẹ vbe ru ẹmwẹ, ne I sẹ wẹ rae nẹ. Ọ ya mwẹ ya tie wẹ ya die emwa. Ose. Ọmọ wa ye uwẹ ya tie mẹ ne ladian wẹ. Ose. Do okpia ne ọ mwẹ ẹvbo, ẹ i gualọ. I ghẹ vbe sẹ obọ ọtẹn Osazẹ. Ikpia ne imẹ ẹvbo ya gu ẹre wẹ. Sokpan Osazẹ boss ne ọ ma gu mwẹ guan. Ọ ma khama mwẹ ghi ye wẹ mwẹ mwẹ. Uwẹ ọ khama mwẹ wẹ wẹ mwẹ mwẹ. Ọ vbe rhie ivbi ya wẹ mwẹ mwẹ. So, wa ghi wẹ rhunmwuda, ọ threaten wẹ, ọ threaten wẹ, wẹ, wa sẹ emwi, ọni wẹ ma ka wẹ nene a. Highest ne ọ khian ru, but our love will remain. So, u mẹ ghe vbe ne ọ ma miẹn emwi khian mwẹ vbe akpọ. Ah, yes, yes, yes. Sonia, ọna ne uwa ta kiki na wẹ ọ ba gbe, ọ de wẹ obọ sotọ vbe iwinna. Ghe rhirhi khian dee hẹ wẹ ne ọ dee. Mẹ gha miẹn wẹ, wẹ ne okhuo ne imẹ fianfian ma rẹn wẹ ne u ya mu iwinna fua wẹ, u ye obọ ya gbe wẹ kha sẹ vberriọ wẹ, de iwinna fo ne ọ fo, mẹ vbe mu egbe, do wu a la rre ne ọ la rre. Ẹvbo wa sẹ. Mẹ vbe mu egbe, mẹ wẹ. Wẹ sotọ nu wọn yan. Wẹ yi wẹ mẹ wẹ. Ya wẹ ne I wa do ta nia, ogun la gbe Osazẹ ọtẹn mwẹ. Ogun la gbe. Ọ a yo mu mwẹ iva ẹki oka, ọ ẹko ẹki abiko. Wa dẹ emwi a tie ẹghẹ kill and dry. Ibọ mwẹ yọ evbare. Ọ i gha sa obọ sa wẹ ne mu imoto i fiẹ ladian. Ya mu fua vbe gutter. Irẹn wa accident ọ gbe. Iye ẹmwẹ obọ mwẹ wẹ ma wẹ. Ẹvbo ni, ẹ ma ye bọ ẹvbo ni, ọ ma vbe sọ. A wẹ ọmwa ni mwẹ wẹ ti gbọ ọmwa nu da wẹ. Osazẹ a lẹ vbe ivua. Ọ wẹ vbe gberra owa, owa, wa ya owa. Wẹ mẹ na owa. Owa na mẹ rre. Okay, I carry on. Ina e ya fẹfẹ ye. Oh, okay. Bros, mẹ ghi gbe ni, ore wa ni igho kere gbe ni. Vbene uwa na ye na, na ga miẹn guest house. Ba ka ore wa sa. O ya ko we ni ri ni ri we obọ mẹ, obọ a fọ. Ovbi iye. A mu uwẹ rre, wa sunu. Uwẹ la ma gbe na. Wẹ guan na. my son. That's not my baby. Hey, uwẹ ni khama wẹ. Ke ẹdẹ na na kpa, I na dọlegbe miẹn owẹ vbe Ẹdo. U na dọlegbe rhie owa mwẹ. Eh? Wa ho ọmwa ni. Wa rẹn wẹ, ẹ na ke a rre Ẹdo, ẹ te ye zi egbe vbe Ẹdo. I gha dọlegbe miẹn owẹ owa mwẹ. Bros. U na la Ẹdo, u na rhie owẹ viva na. U na ya la Ẹdo. Wọn, Stacy ni, wa na mu mẹ. Ẹ ma nu wa rhie. Bros, mẹ u na eva nọ keke nu a e. Hey. Ose. Brother, mẹ ma te vbe rhie evba wẹ vbe Ẹdo, ọ khin. Baba, la ọkọ. Baba, ẹ nọ ta ni. Ẹ nọ mọ gbọ ta ni. Wa nu ẹ nọ sunu. Unu wẹ. Vbene na miẹn wẹ, igue na wa wu yi, wa miẹn igue na wu yi. Bros. Wa miẹn igue na wu yi, ọsi. Mẹ a wẹ na. A miẹn ọfẹ wẹ ke a mu wa. Wa miẹn igue na wu. Ma gele ne. Ẹ wo vbe rriọ nẹ. Wa miẹn igue na wu yi, ọsi. Bros, mẹ wẹ na. Ẹ, la ọkọ. Ẹ nọ ta ni. Ọtẹn mwẹ ọkọ ọkọ. La rre ne u gia ko do tabu. Bros, la rre. Ẹ nọ kẹkẹ wa ya e. Ọkọ. Igue na, ọ khian wu. Ọmọ ọfẹ wẹ ke a mu. Ọtẹn mwẹ la rre na do ta. Bros. Bros, bros, ẹ wo vbe rriọ nian. Okay, vbe mudia, e phone vbe rre uwu imoto wẹ. Bros. Ii, ọmọ mwẹ fo kpa. Larry, what's sunu, what's wẹ? Baba, Larry, baba, baba, baba. Eri wa biẹ vbe egbe uwa. Egbe uwa ye vbe egbe. Ogbọ gbẹ. Ja, egbe uwa ya biẹ vbe uwa wẹ, odọ nọ na do mu ẹfua. Wẹ, okay, mi a wẹ. U nọ mwẹ a? Ọ vbe ọtuẹn nọ. Wẹ mẹ nọ suẹ suẹ. Wa ma gu iwe keke, ẹko ke do mu ẹsẹ igue vbe dian. Mẹ ma wẹ, wa, yọ ka ma wẹ, ma ju gue, ma vbe ro pọpọ rre vbe dian. Bẹ agbọn wẹ nẹ. U mwẹ wẹ. U wa fi ẹwaẹn yi. Mẹ ma ka khama wẹ. Ghe, vbene I ghe wẹ na, wa wegbe bu ẹre do dọ nian. Erriọ ẹbọ na ya. Bu ẹre a rrie do ne u ya rinmwian, emwa na gua. Erriọ ẹgbẹ na ya. De vbene uwa ye vbe ẹgbẹ? Erriọ ẹgbẹ na ya. Uwa ye vbe ẹgbẹ. Wa ye vbe ẹgbẹ. Emwi ne uwẹ nian ma guẹ ta, u do igho nian ma guẹ ta. Ẹ, ne uwẹ ya nọ ma wẹ emwi mia, ghẹ, wẹ, wa ka mẹ nian, ne ọ ma kpọ vbe kẹ do a dee. Vbe ugbẹn ọkpa nian gbe iye vbe ẹvbo na. Wa ya gbe iye. Ugbẹn ọkpa nian gbe iye vbe ẹvbo na, ma ma kpọ vbe gu mwẹ. Wẹ ọ tama wẹ ban wẹ, wa wẹ gbe la Ẹdo, wa ye ghan. Iran wẹ gbe iye, wa, erriọ wa vbe. Iran wẹ gbe vbe la ẹvbo na. Ti mẹ ra gbe wa. Ya gbe iye nu. Iran a diọn wẹ vbe Ẹdo, diọn wẹ mẹ vbe khin gue. Wẹ. Mẹ. Ma gbe wa vbe odẹ. Ọ te do wẹ, ọ ka kherhe te do wẹ sẹ do. Okay, baba, wẹ gui nian, okay, miẹn wẹ nian. Tota unu mwẹ nẹ. O nẹ gbuẹ. Ẹ oju ya ra otọ ni, ọ ma guẹ tama mwẹ. Kai! Ke okhuo ke yan ni da wa gbobọ ye, ya wa wi rẹ do. Ẹhẹn. Ai, boy na, o gban nọ keke nọ, ria ye ọ miẹn. N dan ovbi ọtuẹn na. Bi ya, ya, ya. Ne kue mu. Bọta nu wẹ nẹ mẹ. Amọ nọ wẹ mu nu wẹ. Abẹ ẹre nian, u te fi wele fo nẹ. Ghe gbe nian, u te fi wele. Wẹ gbe do aria ka. Lare. Eri wẹ wa ta so la wa. Hai. Ose. Baba. Vbene emwi ya ye na. Mẹ do ghe emwi ya na ya. Iro, iweregbe a rrie Ẹdo. U ya gualọ emwi ọkpa mu mwẹ obọ gha ru. Te ọghe igho ne ọ rrọọ nọ, te a gualọ igho rhie nuẹn. Uwẹ sẹ, ọ sẹ baba. I gha gualọ igho vbe ke odẹ ke odẹ, ọ gha ba gbe, I rhie na mọmọ. Ah, uwẹ sẹ baba. Ne u ya werriegbe a rrie Ẹdo rhunmwuda, do bẹghe wẹ rhunmwuda igho ne uwẹ mwẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ya gọnmwẹ egbe do fi ọfua mwa na dẹrẹ. Ọ wa nọ. Te igho vbe gu uwẹ vbene irẹn mwẹ, I yayi wẹ ọghọ ọ gha rrọọ ne uwa eva. Ena ya zẹ na wẹ, u werriegbe a rrie Ẹdo. Kevbe wẹ, ekhue ne ọ ghi lele khian ne uwẹ ya rrie igue na kẹdẹrriọ a dee, ọ tuagbe. Ọ tuagbe, ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, baba. Ke emwa fi ovbi ẹghẹ kherhe, a gualọ ne igho nuẹn. Ah, uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ, I gha ye nene Ẹdo. Ọtẹn mwẹ bẹghe wẹ, mẹ viọ obọ ye emwi hia fẹ nẹ, ne igho a ya si mẹ obọ. Ohu ni ọ mu irẹn, ne ọ do ya mu mwẹ fua vbe edian na. Uwẹ sẹ, baba, ya ye. Vbene u ta na, igho ni gha si mẹ obọ nẹ ban na, ma wẹ a vbe gbe vbe Ẹdo odọ. Ma wẹ ne u ya gu ẹkhọn. Ẹo, ẹo, ẹo. I gu ẹkhọn, igho mẹ a vbe ya gualọ. Uwẹ sẹ, baba. Baba kọ, ọ do a rre ma, I call ẹre nẹ ma, ọ ghi si gue nẹ, mẹ te yọ rre odẹ. Ọ rre a mu wẹ a rrie clinic. Baba kọ, ọ rre ban, ọ de yọ rre odẹ. Ah, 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 bros. Pa. Koyọ. Aye o, baba. Kọ. Baba. Baba, koyọ. Kọ. Wẹ vbe ye? Mẹ zẹdẹ ye ẹse. Bros, wọ call mẹ? Ma vbe wọ guan. Ah, wẹ si. Baba kọ. Ọ ma take any treatment? Ọ ma take. All right, wa fẹ mu ma mu a rrie nẹ ba clinic. La gu mu. Baba kọ. Any person na me make mistake. Baba ka ya tie nọ. So no be man you. Again, switched off. What's the phone na ye jọ? Arowa. Hello. Pardon. Obo. Oye. Yes, sir. Koyo. Hello, sir. I te do lẹ mwẹ Ose, mẹ do wo. Ose. Ose wẹ gualọ rre. Ose ne ọ dia agbọn ye emwi, ẹ wẹ gualọ a die owu mẹ. Ẹ o, mẹ ma ka gha mu ẹvbo wẹ, Ose ghẹ ọ ma dan, uhunmwu dan ẹre nọ. Wo dia agbọn ye emwi Ose. Ose o dia agbọn ye emwi. Of course, mẹ ma te ẹvbo ji, mẹ ma ka gha mu wẹ, Ose uhunmwu dan nọ wo ji nọ a. Ẹ o lele ne uwu lele mwẹ. Uwu Ose, ẹ o khian, uwu khian lele. Ẹ wẹ mu obọ miẹn mwẹ Ose na rẹ. Ose ma gbọn ni hia. O dia agbọn ye, vbe ima vbe wẹ wa guan na ni. Eh? Ose, ima kẹ nọ gberra nẹ. Ose du mẹ igho mu, Ose na lẹ fua uwa mwẹ. Ose is nowhere to be found. Ose ra o. Oh, Ose oji. So imẹ ghi to vbe, wọ ghi rẹn sẹsẹ mwẹ. Eh? Ose nọ tin mẹ, wọ ghi, ifa, ẹ, ọ tẹn mwẹ. Iwa, ẹ ọ tẹn mwẹ. 'Cause ọ, egba wa vbe yọ, ẹ sẹtin a tẹn mwẹ, ọmwa ne ọ du mẹ igho, ọ na lẹ fua uwa mwẹ. Ẹ sẹtin a tẹn mwẹ. Eh? Ọmwa ne imẹ ya mu ke igue, ne ọ wa ozi, ne ọ wa ra moto lẹ wẹ viọ vbe igue. Ọ viọ egabọ vbe igue, I na mu a die do, I vbe do fi agbọn vbe, ọ wẹ ẹ i ye miẹn. Ọ wẹ ozi ne iran wẹ ya do khian. Ọ na du mẹ igho, ọ na lẹ fua, ọ wẹ Ose, ẹ ọ gualọ. Ẹ, u ya miẹn vbe Ose na rẹ. Eh? Vbene imẹ na rre ma, well, just take a look at me, your boss. Eh? Ma rre mwẹ, u wẹ wẹ ẹ o. Ose ẹ wẹ gualọ. Ha! Boss, lao. Du na yin wẹ ibala wo. Ngu mwẹ. De na ẹmwẹ Ose ni guẹ. Ẹvbo ne imẹ ta na, iran ka gba yọ. Ẹgbẹe, uwẹ ye ne ẹmwẹ Ose, wa khian miẹn Ose, wẹ a vbe wẹ tobọ wa gualọ Ose khian. Wọn, Ose ni wẹ wa miẹn, wa vbọ re, wa gha re rhie erhan. Obi mẹ gha vbe Ose, eh? Estate mu ẹre. Igwe, a gualọ Ose ne wa gualọ ẹko mu ẹre nọ. Ẹhẹn. Igwe nu wọn mẹmẹ. Ne I fi ẹdẹ mu ẹvbo rrie, vbe ọ wẹ ẹ o, Ose. Ẹ wa miẹn ugbo Ose na. Ẹ o, ne u do ku eya wẹ gie. Ose ne ọ jọ obọ ye ẹvbo. Ah. Ọma. Ahọn ni wa gha re wu ye na. Rubbish. Arowa. Arowa. Gẹ, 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 ọ gha ra mu do gualọ nọ. Sonia. Ose. Sonia. Ose, where? Sonia. Ose. Ọni wa do tota fi gue. Ẹmwẹ nọ a. Ẹ o. Vbe ya ẹvbo ima ẹ? Eja. Ọni nọ wẹ mẹ mẹ nẹ wẹ u tama mwẹ ne ẹvbo uwa. Okay. Ọ ma mẹ na. Ẹmwata gele nọ. Ẹ, ne u ya tama mwẹ ẹvbo uwa ni. I ma mianmian, I ghi sẹ owa vbe Ẹdo, I ma miẹn wẹ. I na okay, ne a die ẹvbo na, sisẹ ẹvbo na fọn ni hin. Maybe ke na kpa na ro eva ya mẹ ọnọ hẹn wẹ. Ma ta wẹ ne mo somebody o na. Sonia. Ke Sonia wẹ o. Kọ, erha vbe rua. Sẹ erha mwẹ nẹ, ekenu ke de rre egbe. Ọ kẹkẹ ne u ka gba mẹ sa wọn wa. Abi. Ya gba mẹ sa wọn la. Ẹ ma miẹn sẹ o. Anytime ọ vbe na wa ya de zẹ. Ọ dẹ nọ, dẹ nọ. A ye do na rre, a ye do na rre. Ọ ya mẹ gbe vbe igue ni gbe na. Ọ ya wẹ. Mata. Hey. Ivbi ghi zẹ tie nọmba wẹ, ẹre mwẹ hẹn mu rre. Ọ ma yo, iti, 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 iti. Na wẹ ya, wẹ ọsẹ gbe phone yi. Nọ na wa dọyọ na. Egbe ya na do wọ mẹ, ọ yi mẹ ya rrie owa. Mẹ ghi sẹ owa. E boss wẹ, erha udu rẹn gho rrie, erha uwu ọnọna, erha uwu ọnọna. Ọni, ẹni ya sẹ na wa do decide wẹ ne I gualọ wẹ a de dia. Sazẹ mẹ hin ẹvbo. O, ọ gha gbẹ. Erriọ to, erriọ rhia mwẹ ne I wa lele ya khian. Ẹ agbọn ma na ma egbe rẹ nọ, ọ na ye rra kpu vbene ọ ghe mọtẹsi otọ evba na. Ọ ya ore. Irẹn usẹ ne irẹn khian sẹ. Irẹn ọghe ne mu mẹ fi wẹ kherhe nọ. Ne irẹn khian sẹ. Ọ tu koko mu ya mu sẹ. Ọ miẹn. Erriọ rhia mwẹ ne I wa. Ọ vbe ne u na tie mwẹ ni ghẹ phone mwẹ ma yo ni. Ọ mu mwẹ ye imoto ghẹ ma vbe do tu erha mwẹ. Oghọghọ ni, ma vbe de ọ gie kua, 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 vbe imoto. A i wa sẹ mwẹ oghọghọ ni, mẹ ya san tuorre. Nẹ ne I zẹgẹ tie erha mwẹ wẹ, I rre o. Mẹ ma ru mẹ sẹ fua ye imoto. O, nene emwi wa yọn rhunmwuda erriọ reverse. Ọ na wa mu mwẹ phone na mu lẹ. Ọ sẹ ne u na tie ne ọ ma yo ni. Ọnii nọ wẹ irẹn dead phone yọ. Ọ duẹ rrie. Sazẹ. Aro. Ọ i su sẹ dee. Ẹ nọ o. Ma emwi ya ma. Wẹ erha ne egbe ma ra, wa i wẹ. Ma ye fo. Ẹ, ọ wa wọ sẹ, ọ sọpọ ne u gualọ igho ne u ya ma rrie hospital. Ẹ, evba ghẹ, ẹ, ọ wọ sẹ, iwe gue mwẹ. Die mẹ kpa du igho Sazẹ mu vbene ọ to ghe lele Ẹdo ya khian ni. Mẹ mi wẹ ya mu erha mwẹ rrie hospital. Ne ọ na gbele ohẹn ọkhiẹn dẹ ya vbe owa ni. Ọna wa ghẹ. Gualọ emwi na ru wẹ, rhunmwuda wa sẹ emwi na na, ọ te do wu. Ma gualọ abi wa gualọ kọ, ru mẹ na mẹ ma ya ọkọ. Ma gualọ igho. Mẹ ya na miẹn, mẹ mwẹ o. Ọ ma gualọ igho. Mẹ mwẹ, emwi ọkpa ni mẹ ghi vbe gbe na, ni nẹ mobọ khian wa rre, vbene ọ gbele ohẹn ni na wẹ. Vbe okhian vbe de vberriọ, isu erha mwẹ su iye mwẹ. A ghe emwa ni lẹga vbe wẹ a miẹn miẹn, iran ghe emwi gue mwẹ. Ẹ, ne ọkpa ikẹ. O na wa gualọ Osanobua deba wẹ. Ma gualọ, ẹ ya gualọ, ma gba gualọ. Sonia, ighọghọ gbe ne u na rrie igue na na. Ẹ, na ni ma wẹ ghẹghẹ vbe Ẹdo. Ah. Sẹ a hia vbe odọ. Ọse. Ọse, vbọ sunu? Ah. Ọse. Ọse, vbọ sunu? Sonia. Ọse, vbọ sunu? Wa ko viẹ, vbọ sunu? Ẹ, baba wo? Ọkpa. Iye mwẹ. Ọkpa o, o. Iye mwẹ. Vbene I khama ẹsẹ. Iye. Iye. Ẹ, baba kpa. Yo, ọse. Iran rhie igho rre nẹ. That time, hospital. Iyabode. I na wẹ baba ghẹ kpa, baba mudia, eso ne a khian rhie igho rre. Vbene I khama ẹsẹ, mẹ wa khama ẹvbo u khian rhie igho rre, mẹ wa wẹ, mẹ ke wẹ ne I tọ obọ mu. Ọ bẹ gbọ gha nẹ. Ma, irẹn nẹ. Ọkpa sẹ ne iran he o. Hey! Egbe ni mẹ a na ru wẹ. Ite oni a ye vbe ne egbe ye kokoko na gha usa, vbene ukpo nọ egbe, a ka kọ kian ma sẹ vberriọ. O, abi ne wa wu lele. Owẹ, o, God forbid, wu lele, ẹ wu, ẹ wu. Dọ ni ra mẹ sẹ ya na. O. Ire ma na nu mẹ, ai. Mi egbe nọ, mi egbe nọ mu yi. Sazẹ, bọ wa o. Sazẹ, u wẹ sẹ. A te emwi ne u gualọ miẹn ọnrẹn nẹ. Sazẹ, a te emwi ne u gualọ, a te miẹn ọnrẹn nẹ. Sonia, ọ sunu. Sazẹ, I na do rinmwian wẹ. I na do gha ma wẹ wẹ erha ọse egbe ma rẹn. Wa ya rhie igho mẹ, I ya fi hospital bill nẹ. Sazẹ, I na do mu sokpan lọ vbe ẹke vbe nẹ. Ma na lovbiẹ kevbe vbe urhi igho mwẹ. Ma lovbiẹ kevbe nẹ. I ma kẹ. I wẹ do khama ruẹ wẹ, igho ne ima lo ẹre, ke sẹ evba ẹre ọ sẹ wu nẹ. A tọ emwi ne u gualọ, ọ ni emwi ne u gualọ. So na wẹ? Emwi ne, ọ ni emwi ne uwa gualọ, ne uwa ya rhie iyobọ ne uwa. Ọ na wa mu sẹ unu vbe ka vbe hẹ nẹ. Sabe, emwi ẹkpẹrẹ ne a tama ruẹ, but ọ bẹghe unu ruẹ, agbọn na, ẹdẹ uwẹ kpa rhuọ ọkpa. Umwẹ vbe ẹdẹ na ma miẹn wẹ wa vbe ghe sẹtin ya nẹ. Emwi rhunmwuda ne ẹkpẹrẹ ne a rhie obọ ẹre da guọnọ ọdin ne ọ dẹ nuẹn. Ne a ya wẹ sẹ ne ọ vbe iyuẹ, ọtuẹn. Unu ma na do rhie ẹko si ẹre, ke fẹdẹ wẹ wẹ, na ghe mu egbe rre nọ. Wa miẹn Osazẹ, igbagbọ dẹ gbe ọ. Innocent. Sonia, wẹ sẹ kakabọ. Zẹvbe iyobọ ne u rhie mẹ vbe ẹkpa ne ọ kan mwẹ, emwi ọghe erha mwẹ ne ima ru fo na, wẹ sẹ kakabọ. Igho ya fẹ na do, irẹn igho bọ wẹ ya la, wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, egbe mwẹ i wẹ fo nẹ, mẹ ke gha ru wẹ, wa tie mẹ ban khama mwẹ wẹ, wa rherhe sẹ do, eke ne u dia vbe odọ. Rhunmwuda, vbe imẹ ne ọ rrọọ na, ọ ka gbe wa iyobọ si ọ khama mẹ sẹrriọ wẹ, zẹvbe ọmọ ọkpa ne erha mwẹ mwẹ, I vbe mu ọghọ erha mwẹ gbe. Wẹ, ike a mwẹ okhian kokhian ne a yo, ne I gie gba uki ọkpa gberra nẹ, ke gba uwa rre. Ẹrinmwi erha mwẹ, mẹ do a mu. Ma ni do yọ mwẹ vbe a delay ruẹ, rhunmwuda mẹ gha wẹ ya kpa rrie do vba wẹ, ya gbe gberra uki ọkpa. Ọse, wẹ wẹ, ẹ i te ghi mwẹ iwinna, ẹ i te mwẹ emwi ne I khian ya ru vbe Ẹdo vberriọ nẹ. Ọ suppose ne I gu wẹ rre emwa na nian, vbene erha vbe wu nẹ na wẹ ọkpa i rre owa. Sonia, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọna ya ta vbe wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Wẹ sẹ, Osanobua deba. Mẹ wẹ kua rre emwa na. Ọnii uwu uki ọkpa, uki evba, uki eha. Ma rre emwa. Wẹ sẹ. I kue yọ, wẹ sẹ. Wa ye obọ kan, ba ne ya werriẹ mudia, wa ye obọ kan. Koyọ. Sonia, kọ. Gbe ma rran wẹ. Ah, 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 ẹhẹn. I kua sẹ giẹgiẹ ne u tu nọ na, ne drive ni o. Wẹ to, Sonia, ẹ tu amwa na. Sonia, rhunmwuda wẹ ne imẹ vbe ya egbe ne imẹ ye obọ kan wẹ. Wẹ I ma mu igho ye ọvbọ uhunmwu ne wu gbe. Okhuo ọmọ nẹ ya dee. Meri wẹ khia. Ọse. Na wo wo. Wẹ na wẹ ne a rrie Ẹdo ni. Ghi sẹ Ẹdo. Vbọ ru? Wa wo wa mwẹ. Wa do wo wa mwẹ. Ẹ o, u ma mu worry ma gbe kuo wẹ. Wẹ gberra gate mẹ, u la compound unu miẹn. For what? Eh? Ọ do yan mwẹ. Ọ do yan mwẹ. Igho rere te need. Wa do gualọ. Egbe ma rra ẹre ose, erha ẹre hospital, ọ ma ne igho na hia discharge ẹre na, ma vbe ya dundun vbe ya. Salary ni gha pay wẹ ni, wẹ use yọ wẹ, ẹ salary nọ kẹkẹ wa miẹn. A wẹ vbe ọmwa ni gha miẹn nuẹn, ọ ya miẹn a pay wẹ ni salary. Eba gha wo. Elọghọ sẹ vbe ya fẹfẹ nẹ, te ya ya gualọ igho. Ọ miẹn ne ọ rhie mwẹ. Ọ ghi ya sa kẹ emwi na, emwi rhọkpa ẹre, emwi ma i dia mwẹ obọ ya dẹ. Wẹ gbe ma rẹn erha ose. I gha rhie igho ni nuẹn. Ah, wẹ sẹ. On one condition. Okay. Unu mwẹ kẹ. Yes. Wa rẹn wu mu egbe. Igho ne u rhirhi a gualọ, I'll give it to you. But if you're not ready, just take a walk and leave my house. No, Osọtuẹn vbe nọ, I don't care to know. Erriọ ya sunu. Hey! Ita, ita. Sonia! Ah, wẹ ọ gbe imẹ Sonia. Oh, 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 Osazẹ o, ọkpọngọ ba zẹ mu iwe. Iyeke u ye vbe khama Osazẹ nẹ wẹẹ, igho ne u gualọ na tua gie gu mwẹ nẹ, ne a gba ọghe erha mwẹ nọ, ne ọkọ ghẹ. Ẹ, Osazẹ na wẹ rhugba. Rhunmwuda wẹ ne ọ rre Khartoum nẹ, ọ gualọ eke ne ọ mu ẹguọ yi. Ẹ, ọ na lu opportunity ni mwẹ. Very good. Gẹ, ma wẹ mwẹ gbe zọ, Sonia. Ma wẹ mwẹ gbe zọ, vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. U ma i vbe lele ghi wẹ mwẹ wẹ, u na kie owẹ, u na kie owẹ. Ah, Sonia. Oh, gẹ. Ma ni wẹ gbe ni unu ẹ. Ma wẹ mwẹ gbe zọ, u ya mẹ ni, ivbi oni ya mẹ problem ti. But the problem ma wẹ khian mẹ, wẹ nene ọmọ ne ọ ru ẹko ni. Ọmọ ne ọ ru ẹko ni ẹ. Gẹ, e promise ọkpa ni a wa rhie ni. Osazẹ picture khian na ma wẹ ni wẹ ọ na te ra. This your father before. 'Cause I gha gbe Osazẹ vbe ọkẹ biẹ ọmọ na. Eri kha e. Ma wẹ a vbiẹ vbe owa. Owa u gi, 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 na wẹ, ma i ra mwẹ kevbe owa na, mi ma e shake owa na dẹ. Foundation hẹn dele a. I ma wẹ ọmọ dan ọ ru ẹko, ọ gbe kpa lẹga owa, gha wẹ ne u mu irẹn gie rhiẹn. My father's house. Ma na te yọ, ọmọ dan ya ban nẹ kua. Dẹ, I wa sọ wẹ, Osazẹ ne ọ rrọọ ni from now to 1 week. Emwi viọ lẹ ya rhunmwuda viọ na mẹ. Ya gbe wa. Osazẹ kẹ ọmọ ba. Eh? Sonia. Sonia. Ah! Eri hua ni khuo gele ye emwi gbe uwa, gbe ye emwi unu ra te la ọ. Wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo la wo ne do fi ekhọe werriẹ vbe egbe, vbene tama ma wẹ ẹmwẹ gbe zọ na. Ẹkpo wẹ ne wa rhie rre, wa ya rhie wa wa na. Wa ye mẹ di lele mwẹ bi wa na nẹ dẹgbe. Ah! Ah, Osazẹ, Osazẹ, ne a ya ru ẹko, ẹ i kha nọ na do mu mwẹ fua yi. Ah, wa lẹ rọ. Ọ họn rre. Sonia! Fred! Is that you? Come on. Fred! Fred! How are you? Oh my goodness! You have changed. Ah! How are you doing? I'm looking good. Fine. Are you the man for me? zin. Egbe wọ mwẹ, Nigeria rre na, Benin rre. So what's up with you? Why you are My brother, I'm just there, here and there. My dear, see video. Wow. We na even for now. After school, where else? Yeah, abi. So what are you doing here? Well, I haven't been around for some time. I just came back to the States. How will I know? Take over near Bope, you know, one man. Whoa. Yeah, one of my houses in town. This your house? Yeah, one of the houses in One of your houses? Yeah, so you go check. Oh my God. Now, are you in a hurry? Oh, no, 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 I'm not in a hurry. So what? Let's check out now. The Agba Leke na tuta na go. Yeah. Okay. Oh so, my God, I'm sorry. Good to see you again. Wẹ mi ovbi baba. Baby! Oh, Sonia, baby. Abi. Wẹ wa kẹ sinna, wẹ ni mẹ ri owa. Oh. Tẹni vbe la, tẹni ya gualọ emwi a re na. Ewo! Guess what? Egbe wa mu mẹ. Egbe wa mu mẹ, egbe wa mu mẹ, egbe wa mu mẹ. Mẹ ni ya ghọghọ ẹ. Egbe ya wa. Egbe guan, bọ. Okay, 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 okay. Nizama wa. Ẹbọ ni ma gba ye school. Boyfriend wẹ? Boyfriend wẹ. Ewo! Baby, come on. Boyfriend wẹ. Ẹbọ ni ma gba ye school na wa kpe vbe na. I wa miẹn ẹbọ ni, erha ghi mwẹ ẹghẹ, erha mwẹ company, that shipping and forwarding, all those things. Ya mwẹ company nọkhua. So, ne wa khama the boy wẹ, erha ghi mwẹ iwinna, not that time our conditions and all that. Yes. So, the boy na khama mwẹ wẹ, okay. Iran rhie iwinna nuẹn, me I no go too long. Oh my goodness! Oh. Can you believe that? Ẹ, ne u tama ni wẹ, wẹ gualọ iwinna ni mẹ. Ọ wẹ iran rhie iwinna, because iwinna iran ni, iran ma need a high qualification or high CV to go into that job. Okay. Now, clearing and forwarding, avbe container ni a mu motor rre ni, avbe emwi a te na, avbe emwi kẹvbe bu rre. I understand. That means me do I or say, shipping, clearing and forwarding. Iwu mi iwinna ne iwinna paying job, iwinna ne ọ họn ha osa. Say, Ọni wẹ ta kere we go dey feel, we go change this our house. Sonia. Oh my. Wẹ se. You understand? I ka tell na wẹ, wọ khian zagbọn ne ọ ma mẹ. Oh my God. So, shipping company, emwi hẹn ya winna. Kakabọ, iche. Wa ha ma vbe container ni ladian, maybe all those big big container. Wa ha ta unu igho ne ọ ma hia sa. Ose Shipping Company Nigeria Limited, PLC. Oh my God. Sonia. I'm so happy. Uzagbọn ne ọ ma mẹ. Bẹẹ, igho kherhe ne ọ kẹ vbe obọ na. Igho ni ya mu wẹ ladian. Ni ma wẹ ya lu igho, wẹ lu igho. Ii! Sonia. Uzagbọn ne ọ ma mẹ, ọ ma. Abi? Mẹ, kẹ igho kherhe ne ọ kẹ ya lu ẹyan wẹ. Abi? Ẹ na, kẹ o. Osa wẹ se o. Sonia, Sonia. Sonia, emi ya je. Iye ghi face wẹ. Back then in school, na trouble in class, yeah, trouble our department. Eni ma gbera nẹ. That was school days. Okay, that's it. Wẹ, eni ma gba ta vbe dẹ. Yeah, regards to iwinna. Yeah, yeah. So now we need to see me. Okay. So what's that to do for friend me? But anyway. Ọse, ọse. Ọse, ọse gbe. Yeah, that's very good. All right. Ọse wẹ na, your girlfriend, then wẹ go na. I don't joke with matters because back then in school, we were very bad. For the work, the company, ma need ọmwa na khian rhie ye evba ne ọ sẹtin control evba ni. Ne I miẹn evba ka wẹ irẹn nẹ, I was so glad. Unfortunately, okhuo nọ, okhuo khian sẹtin handle position due to some certain things not dey involved. Yes, okay, khian sẹtin side the street. So, not your thing, anybody not dey close to her, not handle the position. So, that's how we go from here. So, of course, we are happy. We should be happy too. I didn't know someone who had done pay. Ọwọ rẹ mẹ funny, ẹ sẹtin gbe vberriọ. Okay. If you so trust him. All right. You are trusted. Okay, okay. That's it. But unfortunately, we can't talk now because I'm having another appointment right away. All right. So what's going to happen? Yeah, after my not here when another day. So that maybe not go and matter ma. So we'll talk one on one, okay? But for the work, relax, Sanyati. Yeah. So, as long as she's involved, you are covered, okay? So I'm fine. Wait, wait. Mẹ nọ, sir. Ọba, sir. Yes, I'm from the bank. Oh, from the bank. Yes. Okay. Bank na nọ mẹ igho. Okay, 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 okay. Ma ka rre vbe ẹdẹrẹ, ma miẹn vbe owa, so I dropped the notice with your gate man. Of course, I got it. I got it. Okay. So, the bank manager na wẹ ne I tama wẹ wẹ na bu sẹ nẹ. So, as you already know, one wa na use as collateral. So now we need to remind you. Well, afianma rre evba, I understand, eh? And also, I'll call your bank manager. This ne wa la, wa ye ne kere mẹ, eh? Yes, yes. Talk to me. 2 weeks grace, I ma rhie nọ ọmwa. Then 2 weeks na elapse, mẹ te asa. You have no option than to lose this house to us. All right, so I've heard you. So I will get back to you guys, huh? Okay, sir. Maybe I'm okay. Dọmọ, sir. Do have a nice day, sir. You too. Cobras. Oye rẹ. Ọ jẹsẹ. Kojọ. Yo. Mo tama ọsẹ wẹ ne ọ tie wẹ nẹ. Yeah, ma graduate since then, ma make the, so there's this job opportunity in our company. Ọ vbe okpia nọ. Ẹdọta, ẹdọta. Yeah, so deghẹ ọghe okhuo nọ vbe ma wẹ ku sẹ vbe school and all of that, ya wa rhie iwinna ni nẹ. So I would have been so happy. See anybody around am, because I do wa bo wa kina fe, wọn wo kpa ya ba sẹ uwọ na. So na we get in iwinna. Well, you looking at it, for a beautiful lady like her to be dating a guy named Emuna, sounds embarrassing. Double guard. I understand. So, for that, Emma kpado track mẹ nọ, but wẹ nearly 1 million, mẹ ni say girlfriend mẹ ni. You see the problem. That's it. So, and even from her sef, I mean, your pass even woman, ba le la e di mo yo ẹkun. Ah, gbe hia gbe you on daily basis now because women win. It's okay. Having said that, me looking at you, you are a humble person. Yes, sir. And yeah, go my dear interview. So you have the job. Congratulations. Ah, wẹ sẹ? Because of her. Dọmọ, sir. I'll give you the job. Dọmọ, sir. So, no need for interview. So by on Monday, I'll do office by 8 a.m. Yeah, appointment letter from the secretary. Monday na wa de na? Yes. Epa na Friday, de Monday ọsẹ wa nẹ. On Monday by 8 a.m. at the office, the secretary na the appointment letter. Wa do wa mẹ by 6:30 wo gẹ. Dọmọ. Problem, wẹ sẹ there. Dọmọ. Bẹlẹ. Wẹ sẹ, u kere ofi kọ wẹrẹ ẹgbẹ fori. Aye, to. No, wash, wash. Okay, ti ana kẹ. Dọmọ. Are bhai. Question. Oye. Question. E master wẹ wa? Ẹro wa khian miẹn ọmwa vbe odaro ọmwa. Okay. Imẹ do ye je mwẹ o. Kakabọ, ọ wẹ ọ rre do rhie lẹta mẹ vbe ẹdẹrriọ. Good. So, iran wẹ emwi na gba ta, ọ sẹ nẹ. So, ọga wẹ na, ọ ma ti meet up with agreement. So, ma rre ma do sẹ zẹ owa na. Madam, ẹ ti gbe odan ye emwi ta o, sokpan ne I wa la owa, eke ne ọ rhie ẹre emwa ne I ya rhie phone ni call ẹre. Ọ ma suppose ne irẹn kpa vbe owa vbe na because ma mwẹ appointment, irẹn hẹghẹ na nọ. Ẹ o, madam, ẹ kere nọ. Mister Man, I ya ye uwẹ mwẹ ne madam ha. Ẹ kakabọ. Vbene ọ tae ni, ẹghẹ khian rrọọ ne uwẹ khian ya rrie owa rhie phone. Ọ ma, pa gu mwẹ vbe viẹ emwi vbe owa. No, wa wo ga wọ yan ni, wẹ ti kpa ladian, my brother, khian khuirọ. Oga, take this way. wa dia vbe ba do a vbiẹ. U do a vbiẹ vbe gate. Epa, bọ vbọ wẹ? Epa, emwa eso sẹ emwa, emwa ni khama ọre iran ka sẹ emwa vbe ẹdẹrriọ. Iran na viọ police lele egbe rre, iran na do khui owa, iran wẹ ọga mwẹ, wẹ na wẹ ọga mwẹ rre owa, iran na wẹ ne I ladian vbe owa. Iran gbe isan ye owa. I na te rhie aro iran ni iran zin egbe ne ọga mwẹ rre nẹ. Mẹ i ghe ubi vbe uwu ọmwẹ. Aro mwẹ mẹ i ya rhulẹ ladian. Iran na wẹ ne I sẹtin wa kpa vberriọ, I khui rre nẹ, na wẹ ne I zin egbe khe wẹ. Nure. Ẹo, u miẹn wẹ emwa eso sẹ emwa with some policemen. Police eva iran viọ rre. Oh, you mean the bank? So a bank is emwa? Epa, wẹ iran? Of course, of course, of course, iran, a bank nọ, a bank ọ gie emwa rre. Wẹ a khui owa mwẹ. Ẹgba gbe sha. Well, so, my goodness. Baba, I khian na, baba, I na. Nọ sunu ẹ na khin, eh? Wẹ worry, wẹ ka rrie village nẹ. So, ne gualọ vbene a ya ba rre egbe vbe ẹmwẹ miẹn aro. So, after that, I don meet you. Oh, epa na, wẹ wa do ta na, wẹ tobọ wẹ, wẹ mẹ, mẹ wu kie nẹ. Wẹ mẹ ya rrie, mẹ wa fi abọ a rrie igue. A wu fian eva, ọ vbe rhie obọ ọkpa mẹ vbọ na. Yeah, we know it. But I don't have anything on me. E a te wẹ ne I gualọ emwi igho sẹ olu nuẹn na, a wo ghe ke eva nọ. But emwi rhọkpa i gue mwẹ right now. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, eh? In another time, wẹ tie mwẹ, eh? Tie mwẹ ne I gualọ emwi rally round, emwi ne a ya ba rhie sẹ olu nuẹn, ne imẹ vbe lo wa rrie village, okay? Wa tie mwẹ, tie mwẹ. Unu wa sunu, ọsẹ mwẹ ma gba rrie Ẹdo do gualọ iwinna, ọ ni vbe winna vbe side of Powder. Okay, okay, okay. Just turn around, just turn around. I call you when I want time. Oh, yes, in the last time, just call me. Wa call me in the last time, okay? So the bank wa do khui owa. Hi, God. Na quick problem, na quick, what's no? Aye. Sazẹmẹ. Ọbọ aye. Call me. Ọbọ aye. You want to call me good day? Ah, oh, ma ta ni khin, I ma dẹ mu egbe rre, okay? So, ọ sẹ mẹ na tie wẹ we dey, kpa mu egbe ya tie wẹ nian. Imoto wo? Imoto wo? Oh, imoto. Well, yeah, ẹ ma wa na ne imoto, eh? Keni nọ na, u ka ye imoto ka mu rre, u mu mudia ba emwa, u jo wẹ rre. Ẹ wọrẹ gie a la wa? Ah, so wa ya gu ẹguan, it's a long story. A long story? The story nọ ma nọ yi. A story nọ, ọ ma, ye, imoto mwẹ dey mechanic. Let's go. Let's go inside. Ẹ wẹ kia vbe ye. It's okay, mama. No, I'm okay. And you're looking good. Eye, eye ma miẹn sẹ o, eye vbe ya sunu. Sazẹmẹ, vbene uwa ta na. Sazẹmẹ. Eye ọ sunu. Hey, ọna sẹ gha ghi vbe tọ miẹn emwi nẹ. Uwẹ na ya, uwẹ ne ya na wa vbe a do, wa vbe ru uwọ ni, a na wa vbe tie mwẹ. A wẹ wẹ a company mwẹ wa vbe mu ẹre. A goods ni vbe a expect, ne ọ vbe a rre ẹzẹ, ne ọ vbe a dina, okay, ya vbe khin ni, at least igho wa vbe kpọkua. A wa vbe wẹ, a wẹ boat, ọ wa vbe capsize. Ee, ọna ya bọ o. Ima ẹre nọ sunu, ima nọ sunu, I don't know. Ee, Jemi, rhie emwi je, a ma nọ gbẹrẹ ọvo. Ọna a sẹ ọmwa nọ gbẹrẹ ọvo. Vbene, wẹ kue a le erhunmwu, mẹ te wẹ ne u vbe a le erhunmwu, mẹ le erhunmwu vbe dian. Eye, eye, ye church ugbe, so just that wẹ, vbe mẹ ye na because of my business, I'm always busy. Eh, ọ si ẹ, emwi ya nọ sunu mẹ ma rẹn. I don't understand. Eh? Osanobua. U sẹ emwi mwẹ. A wo ye emwi na miẹn vbe agbọn mwẹ zin egbe. A miẹn emwi ne gia zin egbe ẹre. A wo ye emwi na miẹn vbe agbọn. Ne ọ de, ọ gha werriegbe kpaegbe. Uwẹ mwẹ tama wẹ. Of course, yes. Sokpan ghẹ lose hope. E wa mwẹ believe in you. Ọ gha werriegbe kpaegbe. Ẹ la ye, mẹ wa rre na, mẹ ma rhie evbare ẹse. Evbare rrọọ vbe mwẹ. Evbare rrọọ, la wa nọ rhie evbare mwẹ. Ọ mwẹ ne wa gba. Ọ mwẹ gu. Igho gha gu emwi na. Ah, no. Vbene imẹ ye, wẹ a sẹ do, wẹ na sunu ye ne imẹ nẹ, wẹ na wẹ Osas, a miẹn eke na ma na rẹn vbe Ẹdo, wẹ a wa tule vbe Ẹdo, a miẹn eke na, wa sunu ye ne imẹ. A condition si ẹ. A condition mu mi a die wẹ na mu wẹ mẹ do a wẹ pa mi do a local joint. Bẹ spend ibe vbe local joint. No. Ọ wẹ a condition ye crayfish play. A condition vbe hi gha vbe ẹvbo na, I do a wẹ pa mi, I do a rre local bar. Vbene imẹ na rre Ẹdo, mẹ a rrie ọkhuẹ, mẹ spend ghi mẹ vbe local bar nian. Avbe Subway, Jokers, La Cabana, e Rehab, eni ya mẹ na rrie ọkhuẹ, mẹ na gbele ghi mẹ. Wẹ a wa la do ne wa sunu ye ne mẹ from Adesuwa junction vba, wa ya fi otọ, a miẹn eke ne ma na rẹn. Owa mwẹ wa rre Boundary Road, very close to JBS Estate. Wẹ wa sunu ne imẹ nẹ. Ah, a wẹ philanthropist ni. Imẹ yi igho ne emwa, imẹ yi obọ ne emwa. Wẹ a rre Boundary Road, wẹ a nọ, de ma imẹ ma yi obọ na yi. Ẹ na miẹn wẹ, I do a rre village mwa na. Ah, yeah. Well, all hope is not lost. Yeah, wẹ Osa wẹ gbe, yeah, wẹ gbe rise up. Ọ wẹ dry bone shall rise again. Eba ọsẹ, ẹ i ta, ẹ i ta wẹ dry bone shall rise again. Vbe dry bone na rise again. Ẹvbo na rre do ji ma rre vbe community na. Ẹghẹ ma na, ẹghẹ ne ọ die wẹ na gie unu tie uwẹ, wẹ rre a. Ẹghẹ na gbinna ye moto ẹvbo na, wẹ rre a. Nana kọle avbe youth ne ọ rre do. Wa ma rre. Wa ma rre, ma na gha rre community na. Avbe Subway wẹ na gbele uwu wẹ ni. This is community. Community wa na hin na. Gia ko wẹ pami na wọn vbe ma na na. My brother, hey, my brother, honestly, ẹgbẹ nọ, ẹgbẹ vbe nọ. My brother, ẹgbẹ ye mwẹ na khian wẹ, abi etu a ya sẹ wusa agbada. Ihe wa sẹ wusa agbada. Ade fa, ade fa ma mẹ. Ẹ o, si a, si a. Wa ya sẹ wusa agbada. Gẹrẹ ovbi ẹmwẹ, si a, gẹrẹ ovbi ẹmwẹ. Wa ghe gbe pam wọn na, egbe wọ wẹ na, ọ ke gbu ẹ. Ọnọsọ na ro vbiẹ ne ọ wan guan vberriọ, ẹgbẹ, ma like vberriọ. Wẹ ye obọ ne imẹ rhie ne ima vbe ẹvbo na. Vbene imẹ na rhie ẹvbo na ghẹ ni, I ra gha igho ne imẹ ya rhie ye obọ ne ima. Vbe uwẹ gha ye? Ẹ? Ẹ, wa do aro vbe mẹ, ma do wẹ gba do a de pami vbe village na. Wa do aro vbe mẹ. Wẹ ne ọ ma kpa, u ma ye do dẹ. Wẹ kpa vbe igue na dẹdẹ a? Ẹ? Wa do a kpa mi siga wẹ. Ẹ fault wẹ. Ẹ fault wẹ condition nọ. Ọ si ẹ. Ẹ condition wẹ kan wẹ kan wẹ ma vbe uwẹ. Wẹ lẹ ma vbe uwẹ kẹkẹ mẹ rhie obọ ne uwẹ na, I vbe bless wẹ. Ẹ, deghẹ wẹ na, I ya wẹ epami na ni mẹ dẹ wẹ. Epa di mi epami na. Epami na. Uvie wa gbe epa. Ẹ, wẹ ko mu na. E kan na bẹ epami na. Yo, wẹ. Ọ gbe, de kẹ ni mẹ epami na. Nene epami wa dẹ mẹ wa mẹ mẹ na. Wẹ do a. Ẹ kunu le ba ri owa. Ẹ kunu ye ba ri owa. Ẹ, wẹ fi ba lu wa. Ẹ wọri, a vbe gbe. Ọ wẹ ọrọ a vbe gbe. Ya vbe wẹ ne ti gba. A vbe gbe. Ya mi odugbe a yo pia kalọ wẹ. A vbe gbe. A vbe gbe. Ọ vbe mi mi. Ẹ ma ni mẹ bi a ji jo sa lo wa. Ai. O ja mẹ ghe. Debi mwẹ rre owa. Baby! Imoto. Wow! Ije, ọ sunu nọ nẹ? Ọ ghe de na. Ọ sunu e? Imoto. Ah, imoto mwẹ nọ nia. Mudia, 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 mudia. Mo ti ma vbe wẹ nọ. Ije, a ye imoto wẹ na miẹn. Ọ mwẹ nọ. Imoto wẹ? Yes. Wẹ di imoto na? Yes. Emwi ne ọ rre evba is that ọkpẹ ni ya sa yọ vbe obọ dealer vbe town. Eghẹ na wẹ odẹ ọghe ima na ẹ ma. Na wẹ ne dry season te rre. But I do ghẹ na wẹ no, based on okẹkẹ ni surprise wẹ. Congratulations! Merci. Iji, iji, iji. Merci, merci, merci. Eughe, ọ wa gele gbe wẹn. Odẹ ne ọ wa mu la nọ na. Odẹ ma. Odẹ wo na rhọkpa ne ọ ma rua. Wa te wa zẹ egbe nẹ ne ọ rhọ kala ye otọ rre ne ọ ke ma di wa. No, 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 no. Ọ rhie avbe dọvbe. Ẹmwẹ na guan na, ọ vbe rre odẹ ne ọ dee. Ọ vbe rre odẹ? Ya sa vbe yọ nẹ. Ya te vbe a fi ewe ma mẹ, vbe na fi ẹre. Why not? Ọ wẹ nọ. Ije, ije, ije. Ya gu wẹ vbe nọ ye. Ya ye. Ije. Ya, wa ti fi ẹre na. Ya ma wẹ. Ẹ ma wẹ nọ, vbe nọ yi nọ na, wẹ ti ya wa han de tomato su ya ya dẹ. Uwẹ wa ko. Erriọ wa ye, emwi ọfumwẹ egbe nọ na. Eveza wo wi ma. Yeah. Eveza wo, congratulations. Yeah, congratulations here. Wo kekere mi akpọ, rhunmwuda wẹ ẹtin wẹ. Ẹtin Osanobua ẹre nọ. Ọmwa, ẹ Osanobua gere. Osa wẹ sẹ. Ẹ, vbe yọ ni. Yala wa. Veza, imẹ kọpa. Ẹhẹn, nene ugbo na khin na, la wa wa gbọn gie wa rrie, ọ ma bẹghe wẹ na wa gbẹn na ya na, ena ya wa rrie, so, u wa gbọn, Ezidi ni, ẹ wa wa gbọn sẹ ugbo na. Oh, ẹ wa wa gbọn sẹ, Ezidi nọ wa do lọ. Okay, wẹ na wa rrie vbe yan na. Ẹ, ọ wa rrie, wẹ na wa rrie. Nene odi ni na, bi, Awa, ọni nọ wa rrie kiri na wa rrie na. Emwa na, nene otọ ke wa kpa ya so dọ. Ẹ wa na. Ah, ọ te pa kpọlọ wan o. Ọ wa igbẹn fo na, o do miẹn vbe owa. Okay, pa wẹ a igbẹn fo nene iwinna fo nẹ, ni bu iran die owa. Ọ ma fe ma rrọọ. Wa kha vbe, sokpan ọkpa nọ, u te vbe kpa, a wẹ emwi kherhe ne ọ gualọ ni mẹ ni ghi fi ẹkpo. I khian sẹtin wa winna without, a de bread vbe mineral ni ya. Ẹmwata gele nọ, but emwi ọkpa ẹguẹ, ẹ worry, wa gbẹn fo, wa gbe pa jọ wa. Ọ miẹn worry igho nọ, ẹ de worry. Ma, gie wa rrie o, wẹ nene wa ye na. Ko yọ. Ọ ma o. Ọ pia na ye ne mose, mẹ ma vbe rhie file mwẹ kpa vbe owa. Ma ni manage nẹ, ọ ma mu eya rhie file vbe owa. Arowa e. Arowa. Dọdọ o. Ẹvbo a ye na. Ko yọ. Ẹ la epa Arowa rhunmwuda iwinna ne ọ mu mẹ ne iwinna ne ovbi a dee. Iwinna fo nẹ. Iye epa, iye a ye, ọ gele rhie emwi otọ khẹ mwẹ ne I rhie khẹ wẹ. But epa wa kakabọ complain ọ wẹ evba ni ọ wu ma gbẹn ẹse. Ọ ma dede rhie. Ne ọ ma vbe rhie vbọ yi, eh? Ọ ma dede rhie. Wẹ vbe instruct me, wẹ wa khama wẹ wẹ ghe vbene a ya gbẹn wẹ ne wa rhie. Ẹ ghi ya gbẹn nian. Ọ ma, because, Epa do ya ghẹ nọ nẹ do wẹ wa ma gbẹn ẹse. But ọ rhie emwi mẹ ne I rhie khẹ. Ẹ la rhie mẹ ọnii wẹ mẹ ne ọ rrọọ la wẹ ẹse. Ọ na khuẹn emwi, 1000 na khin na nian. Igho ne epa rhie otọ ni khin, ẹ wa wa gba te via, mẹ ma rre evba, I ma rre evba. Yes, avbe na khuẹn, 3000 ma vbe epa gba ta nian. I gha mẹ pẹ na wẹ igho ne a ya gbe otọ ni 5000 nọ. Azẹ vẹ vẹ vẹ, okay, a na do kue ye 3000. Ẹ wẹ do nu ye 1000 mẹ vbe a yọ na ru yi. Mẹ ma rre evba ta, igho ne a vẹ ya ha nian. Igho ne rhie otọ ẹ ni khin, ọ ma. Ma like it na, ma like it na. Agreement ra. Na vbe kun emwi na, eh? Eni ma gba agree, a agree yọ ne wẹ wẹ 3000. Do a rhie 1000 mẹ. Oh my goodness. Eh? Te ivbi wa ya gbe otọ ni. Ẹvbo zẹzẹ ba nẹ, igho ne I will collect ẹre, eh? Ma vbe rhie ban, vbe ya rhie evba vbe ẹdẹ nẹ na. Eh? We have bread is better than none. Ẹ la, ghẹ, khama epa, ya do miẹn vbe ota nẹ o, ya do miẹn ọẹn, ya do collect balance mwẹ la ọ. I ma gbẹn sẹ wẹ, ọ de mwẹ a ye kene ẹrọ ye vbe ọ wẹ ni finish ẹ nian. Eh, do a de 1000 do a rhie wọn obọ. Ka dọ na, ma like nọ lọghọ sita lẹ. Brother, wa yan rhie okhuẹ. yọ khuẹ. Ọ wẹ a i miẹn emwi ne a ma rẹn miẹn vbe agbọn. Ọ ta nọ. Where there is life, there's hope. There is hope. Ebo rẹ ta sẹ wẹ, drink and forget your sorrow. Wa gha wọn emwi ya ru ya bother, wẹ ya kpokpo, ya wa wọn emwi na na mẹ. Avbe a gha rrie okhuẹ, ẹmẹ ya mwẹ. Baba, you know. Avbe a do ya kpita wẹ, a wẹ ẹkọ na cancer. Erha mwẹ ya kpita wẹ gẹdẹ wẹ a wẹ ẹkọ na cancer, ẹ sa vbiọ vbe. Vbiọ gbe. A rrie okhuẹ. Avbe a bia wa ga rre ha nẹ. Ẹ wa ko gualọ ẹkọ ọkpa, wa ko relax. Gualọ ebi ẹka yẹn gbe ọkhọ. Gbe ọkhọ, do bush meat ni. Ẹ wa relax. Ọ ya sa ni ma ni biẹ ka, wa kini wọn nẹ. Ẹ ya wẹ vbe do. Pa, wẹ na mu pepper soup mẹ na, ya mu pa mẹ na. Pepper soup. Wẹ ya viẹ pepper soup rre na, wẹ ya wa viẹ rre. Unu wẹ, wẹ a sẹtin, wẹ a sẹtin wọn, wẹ ya viẹ pepper soup rre. Pa, wa viẹ pepper soup rre. A wẹ five plate na. Ẹ wa ga, enjoyment is good. Ẹ abọ nọ nọ. Abọ na yẹ gbe. Ẹni kiri pa. Irẹn wa da ayọn na, ayọn wa wia vbe egbe ẹre, ne I ya rhulẹ khama iye. Wẹ ra bẹghe 15 naira nẹ. Ọ 15 naira nẹ. Kọ ye. Ọna, wọ ghi. I miẹn brother Osazẹ vbe uwu odọ ni, ọ wa da ayọn, mẹ ye te kpaegbe. Osazẹ mẹ? Eh. Iye, la ovbi mwẹ. Tota is talking, la ovbi mwẹ. Tota. Dia, dia kẹmẹ, dia kẹmẹ, dia kẹmẹ, dia kẹmẹ. Ọrọre uwẹ vbe dia la rre nu gia. Dia kẹmẹ. Osanobua mwẹ, la ovbi mwẹ, la talk mwẹ, la wo wo mwẹ, la. Osazẹ mẹ. Dia kẹmẹ, dia kẹmẹ, dia kẹmẹ. Osazẹ mẹ, no, no, no. Wa le kpa. Iye mwẹ te ọ te gie mwẹ uhunmwu. Ah. Osazẹ mẹ. Ọ tie wẹ. Epami joint ne uwẹ i wa yo ni mwẹ. Ọna zẹdẹ sẹ ọvẹ ẹre, ẹgba emwi mwẹ lahọ. Nọna do ye vbene a miẹn wẹ ivbi ibiẹka ni wa rre ẹvbo na ya do ye uwẹ do wa gba ke yẹyẹ. Osazẹ mẹ ne imẹ ya kie. Han? Ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ ovbi mwẹ lahọ. Lahọ, ne u rhie odẹ mwẹ vbe mwẹ. Ne u gha ru nẹ ne u mu egbe vbe mwẹ ne u gha rrie Ẹdo. Ọnii ẹmwẹ ne I vbe tama ruẹ vbe mwẹ ne u lahọ. Wa do gha ru vbenian na vbe dian. Emwi ne ọ khẹke. Emwi ne ọ khẹke vbe mwẹ, ogie na khin, ogie, sokpan ogie na, ẹ vbe ima egbe vbe eni Jesu. Lahọ ne danmwehọ mwẹ, emwi ne I ru ne u ru, a vbe mwẹ, do kpa ne u gha rrie Ẹdo. Iye, you understand? Emwi ne ọ ya ne ọ sunu na, ẹ wa vbe ghẹ nian, ẹ mwẹ nẹ. Eh? Egbe lifestyle na, wẹ mẹ ka live ẹdẹ. But emwi ya ni do a, na do a miẹn vbe pami joint, do ya wan ayọn, do a wan pami vbe ya. Out of frustration, ẹ ya wẹ ne ya. Eh? Wa ghẹ ne okpia ne ọ ka mwẹ dẹ ghi mwẹ. Eh? Ya wa tota ya, eni ya fẹ, ya wa owẹ, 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 owẹ. E BP no rise. Because of that, I wa ghẹ, okay, there's no, there may be here o. Okay, ke wa rre pami joint ni, wa ya wan ayọn ni ya gbe o. Eh? Ọ sẹ ọ ya mwẹ ye evba ni, ẹ wẹ te ọ wa khọn mwẹ vberriọ ni, wẹ mẹ ya responsible do. I ka do ne ya dẹ nian. Eh? Ni ẹ mẹ. Ọ ya khuọ mwẹ ye hẹ. Ẹ mẹ na tama wẹ na nian, mẹ wẹ. Wẹ wu wẹ o, wẹ yi mẹ khẹ, ẹ store na khin na khin, ẹ wọ kie mẹ. Ẹ wọ vbe rhie igho mẹ ne I ya support ẹ. Wẹ ma miẹn ne emwi rhọkpa ghi rrọọ. Wẹ wu wẹ o, wẹ ya da ayọn, wẹ yi mẹ ne I ye uwẹ khẹ. Emwi ọkpa ni ọ ni tama wẹ mwẹ, yerre, Ezekiel 37 tae, ọ wẹ dry bone shall rise again. Uwẹ mwẹ ne I tama wẹ na. E dry bone shall rise again, ọmwa ne ọ die ọ ye kpaegbe mwẹ. La ẹ i na tama wẹ wẹ, ne u mu egbe ne u gha rrie Ẹdo. Ẹdo gbo ne u ka ye ni vbe Ẹdo, ma Ẹdo ne u ka ye ni. Owa wẹ ghi rre evba, gọọmenti mu nẹ. Emwi ne u khian ghi ru mwẹ, u ya gualọ owa vbe eke ne ọ rre, eke ne a ma na rẹn wan. Rhunmwuda igho te emwi ne ọ khian rẹn. Iwinna ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke u gha ru. Emwa wẹ conductor ya ma vbe ẹvbo na, sokpan ma i ra. Sokpan ma i ra vbe mwẹ. Iwinna ne ghi iwinna ọghe okhọ da Osanobua, u na wẹ ọ na ya miẹn igho, a gbe ọmwa yọ. La wo wo mwẹ, u khian sẹtin wa rre edian vberriọ. Rhunmwuda a gie obọ, a gie osuẹn. Erriọ ne ima ya zẹ, I wa rinmwian vbe mwẹ lahọ, wa rrie Ẹdo sẹtin a rrọọ vbe edian vbenian na. La wo wo mwẹ. Iye, a ya, a ya kọdẹkọdẹ. Mẹ tobọ imẹ egbe so ne imẹ, eni ya imẹ do a ye permanent ya wan yọ ni. Ọ vbe di mẹ vbe orhiọn, eh? Ibiẹka ya ne ọ ma sẹ ne ọ gu mwẹ guan, ọ ma sẹ ne ọ kpa miskan ko, ọ vbe ya kpa miskan ko nọ. Wẹ vbe mẹ ya rrie ẹvbo na dẹ nẹ, ya rrie ẹvbo na, everybody see me as a big boy. But right now, vbe ya do a vbe emwi ne ọ ye, eh? Ọ di mẹ vbe orhiọn, eh? Ya gbe ye, ya. Ya stop, eh. Yeah. Wa werriegbe khian big boy ni, big man ni khian werriegbe khian vbe ni. Ese ye. U khian khian big man. Ese. Eh? Ese. Ọmwa na de uka, ọ kpaegbe, u wa kpaegbe. Ese. Jesu. My, oh my. My, oh my. My former cousin. OZ. So, ere life wẹ wa ye? Jesus. Emwi dẹ gele ma na o. So, ere life wa reduce wẹ sẹ? OZ na te yi igho ghe. Wẹ ne ọ gbe ibata, minister hia nọ wẹ, wa na de pan wẹ na. Iran wa khian vbe Ring Road, ibiẹka ni ne vbe Ring Road. Iran la ibata wẹ a ghe gbẹn ya polish face iran. Look at your life. Epa ẹrọ ba wu gba. Ibẹghe. I know i di mẹ sẹ vbe life. Mẹ wẹ rhie Osanobua reduce wẹ sẹ because evil mind ne u gha mwẹ da mwẹ. Osanobua punish wẹ na. For your information, emwi ya fẹ ne ọ sunu wẹ vbe Sonia, irẹn ya fẹfẹ. Ne ọ di mẹ sẹ vbe uwu matter ya fẹfẹ vbe ihọn. Sonia mu irẹn na khama wẹ sẹ vberriọ wẹ, your very special uncle ne uwẹ like, ọ rhie my dear father late now. Wẹ na khama wẹ wẹ, igho ne irẹn do nọ wẹ na, irẹn khian rhie gu mwẹ ya gba ọghe erha mwẹ. U na khama wẹ ọ ma kan wẹ dọ wu ne ọ wu, because ẹ yọn, son your biological father. U ma ye vbe lele, u na khama wẹ ne ọ la owa, because emwi rre ọ wu wu a ogbe. U na wẹ ne ọ ya kie ẹre, ọ ghi gele la owa, irẹn na yan ye otọ. Then you climb, because mighty climb ọ hu, emwi ọkpa rrọọ ne ẹguẹ hin. Abi, Sazẹ, vbe life wẹ na? Yes. Wẹ ne ọ ye long sleeve. E governor vbe ya fi a nọ wẹ kenu na dẹ, wẹ ye long sleeve emwi Hausa na khian vbe Ring Road 150 na. I pity you. Kere life ye reduce wẹ ghe na. By the time Jesus Christ a ya zobọ vbe gbe punishment ne ọ rhie nuẹn na, a human punishment na la, that is myself, Ose International. He has been punish wẹ. O a regret ne ọ sẹ ma lele punishment Osanobua rre wa. Me! Wa rẹn wẹ. E lucky ne u mwẹ wẹ ẹghẹ ne I ya miẹn wẹ ba daytime nọ, vbene I mu owẹ sẹ. Dẹdẹ mu nọ, dẹ gha sọnnọ. I ya ye imoto ikiọn fua. No, no, ba. Ẹ i fi, no trace. Ya gbe ẹ fua. Iran gha wẹ, usun emwa ni do ra vberriọ na, ne imoto lẹ sia ẹre, ẹ wo kun ya gbe ẹ yo ha. Yẹ, kere wẹ miẹn na. Vbene condition wẹ ye na, iran wu ma rri rẹ na. 15 naira na, ya decide wẹ rri guy. A i kọ ọdafẹn la vbe ogue, a vbe gbe la ọdafẹn wa ogue ne ọ la wu. Meanwhile, for your information, wa bẹ imoto na dọ vbe ulẹ, because ya, I na bẹghe wẹ, ya gbe ẹ fi oha. Gbe ẹ fi oha. Ọ sẹ erha ya wẹ igho ya de less than 330. Ife khẹ na wẹ si na. Na vbe khọe wẹ gbe. So sẹ egbe rẹ ya rhie azigho ya de less than 330. Iye. Emwi ne imẹ ya ru imẹ viva na bẹghe vbe na. Ọkpa di nọkhua ẹre nọ. Ha! Iye, ose ne imẹ rhie ke igue na kpa gha rrie Ẹdo. Ose mẹ miẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Ose gha ovbi ọtẹn ra? Ya, te ose vbene I te guan kan. Ose ghe ọtẹn mwẹ ne imẹ rhie kpa gha rrie Ẹdo. Iye, wa miẹn ose. Imọto ẹ ose ghi fi. Imọto vbe mwẹ imọto Lexus 330, ẹ mẹ miẹn ose miẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Lexus. Emwi ose, ose na park. Ose na ghe mwẹ, ọ na ya ọghe mwẹ sila sila. Ose ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ, vbe ọ ghi gu mwẹ gua fo, ọ kpa miss kan yan mwẹ fo nẹ. Ose na fi 50 naira, ọ na rhie mẹ, ọ wẹ ne I ya de pure water. Igho. Ẹ o, emwi ne ọ wa kpa mẹ odi vbọ na nian, ọ wẹ, erha ọse wu. Ọ ma he sunu ẹghẹ ne ọ khin. Ọse na wa do fe. Ọse na do wa yin Lexus 330. Amẹ ne ọse rriọ wẹ, avbe boys avbe ibiẹka na ghi miẹn na ye. Erha iran vbe iye iran, ẹ iran ghi gha rrie azigho. Iran wa rrie azigho ni nẹ, igho do kpọ vbe ya. Mẹ ya wẹ, te ọse, ọ ye ra rrie azigho. Ọ ma, emwi ọkpa ne imẹ gha tama uwẹ nian mwẹ. U gha wẹ nẹ, mẹ lele igho rhie 50 naira nọ, ikpẹn sẹ yan ogie. Wẹ wa yo wẹ siọn ni ghi ne otọ wẹ dẹdẹ lele. Ọ ma, imẹ ghẹ yọ ni ru ọ ya gbe wọ rhie 50 naira nọ. Mẹ. Ọ ma. Ha! Ne u ziengbe, iziengbe ya tọ. E vbe lele ẹmwẹ ne ọ talọ ma wẹ, emwi ọkpa ne I ho ne u rinmwian lahọ. Asẹsẹ ne ọ ba tuẹ nọfua. Wẹ sikẹ rhunmwuda wẹ ka vbe tẹn mu, ẹ wọ ka vbe gha gue. Emwi ọkpa ne ọ vbe khian, wẹ obọ na sa mẹ kpobọ na, obọ na sa mẹ kpobọ na, emwi ọkpa ne I ho ne u ru. Wẹ sikẹ ọre, tama rẹn, wẹ ọ bẹghe vbene emwi hia i vbe ye ẹre na ni. Uwa, u khama rẹn wẹ, ẹmwẹ agbọn na na, ẹmwẹ agbọn ni ghọghọ na, ọ lọ khiokhi, ọ lọ khiokhi. Khama ẹre wẹ ne u do gha rre eke ne ọ ye, ne ọ lahọ, vbene condition wẹ vbe ye na, ne u tota ye owa ẹre ne u kevbe avbe ne ọ vbe help wẹ, ne ọ rhie iyobọ nuẹn, ne ọ vbe gu wẹ gualọ emwi ne uwa gha ru. Evba ni ọkpa emwi khian ya get ẹre. Eye, ne imẹ bu ose. Ẹo, a gha miẹn wẹ te ose gele rhie ra rrie azigho, wẹ ya ghi miẹn a sẹ owa ose. Ose vbe yi mẹ rrie azigho. Ẹ, ovbi mwẹ, ẹ sunu vberriọ. Ẹ wa sunu vberriọ, a wa. Emwi ọkpa ne ọ khin wẹ ghẹ sẹ evba, u mẹ wan wẹ khin, Osazẹmẹ nọ. U mẹ wan wẹ khin. Emwi ọkpa ne u khian ru, wẹ ghẹ ghi sẹ evba nẹ. Ah, wẹ na sẹ evba. Ọ te sẹ uki ọkpa, u gha rẹn ọmwa ne ọ khin, u gha rẹn iwinna ne ọ winna. U gha ghi ghẹ wẹ iwinna ẹgbọn ni ne ọ ma khẹke nọ, ne ọ na ye rre ọmwa, iye ọmwa rrie azigho, ọtiẹn ọmwa rrie azigho nọ. U viọ obọ ba wẹ ne u ya lẹ nẹ, u gha die owa, ẹghẹ ne u miẹn otọ ẹre nẹ. U họn vbe mwẹ, wẹ ghẹ fi obọ ya mẹ ne ororo ghẹ danmwẹ. Irẹn, u mẹ wa khin, u sẹtin danmwẹ. Ne ọ ma bu wẹ ọdẹ wẹ ya ye iyuẹ rrie azigho, ya ye nọkpa rrie azigho, a wa wua. U danmwẹ irẹn mwẹ. Ijowa. Ose wa bọ na wa. Ije. Imoto. Ose ya fẹsẹ. Ose na. Ya ko ẹdẹ ru wa. Ọna imoto ni mẹ miẹn miẹn dẹrriọ. Arevbare. Ẹmwẹ nọ, Osazẹ. Ee, Osanobua. Osazẹ, de emwi ne u wa na? Ẹ ma rre nẹ zọ. Ọtẹn mwẹ Ose ẹ i te do miẹn lahọ. U ma rre nẹ, Ose te do miẹn. Ose, a Ose. Wẹ mẹ ọtẹn na te Ose. Yes, ọtẹn mwẹ. Osazẹ. Ọtẹn mwẹ i te do miẹn, ọtẹn mwẹ do miẹn. Ẹre uwa. Lahọ, lahọ. Gu mwẹ la owa ni miẹn, I do. Igbẹn rre owa so, go back. Wọ́n sùn báyìí. Ose, Ose mẹ nọ, Osazẹ nọ, tuẹ nọ. Ẹ, mo rò pa. Osazẹ. Ose. Why you on one eye? Ose, lahọ, ọni emwi ne ọ ta na nọ vbe ba ẹre, lahọ, okay, gate mẹ ne gu mwẹ la owa. Lahọ. Ẹ ghe, ehu, abe ni kun nẹ. Lahọ, gu mwẹ la owa, vbe ne ima vbe wa gba ta. Okay, gate ni lahọ. Baby, no, rẹ wa sa. Ọ khẹke ne ima rẹn mẹ ghe a. Aye okọ ya so. Ebi wa vbe si uku Osazẹ dẹgbe la owa na. Wa si uku Osazẹ rre. Ya emwi ne ọ ya ẹre. Ama ẹre, let us hear from him first. Give it to me. Wẹ sẹ. It's okay. It's all right. I will. Baby, let me say, calm down. So, Tota. Yes. Osazẹ. No go tae vbe date ba wẹ, ọ wa tama mwẹ ya wẹ a rre. So tae, ma danmwehọ ruẹ. Ọse, ọghe ẹmwata ne ọ rrọọ, ẹ wa mu obọ mwẹ ẹmwẹ kpataki ne I tama. Sokpan ọkpa nọ, te I vbe do rinmwian wẹ. Ne u la oghogho, ke odẹ ke odẹ na ru emwi ọbe vbe ikuda. Ne u la ọ, ne u ye obọ khuẹ ekhọe, ne u ya bọ ẹre. Irẹn ghẹ emwi odaro ma gha ma la oghogho, ya bọ mwẹ. My brother, vbene wa ye na nia, wa ghi mwẹ uhunmwu do sotọ. Wa miẹn wẹ emwi hia ẹdẹ ye sẹ ye, obọ do khian mwẹ ni kherhe. I vbe rre Ẹdo na nian, I khian kpa vbe igue ban, iye mwẹ, ọ vbe rhie igho ne I ya wa moto gha die Ẹdo. I vbe tuorre ka na vbe mu tuorre do sẹ owa wẹ na, owẹ mwẹ viọ eva na, ẹ ya khian do sẹ owa ma. Ọtẹn mwẹ, obọ da mwẹ. Igue ne I ye ni, igue ne I wọ mwẹ nẹ. Okpia ne ọ ka mwẹ, ẹ i do a mwẹ. Wẹ vbene ọ ye, vbene u ma de ne I obọ mu igho at all, ọ vbe zẹ ye, ẹ ne ọ ye obọ mu igho nẹ. Obọ da mwẹ, my brother. Owẹ ghi wa ya khian mẹ vbe ya khian. U vbe miẹn vbe ẹdẹ, u vbe ya drive khian. Obọ vbe ya miẹn mwẹ, u vbe ya fi 50 naira mu na wẹ ne I ya gualọ ne I ya de pure water. But u la owo, imẹ rre, u la, u vbe ye obọ mwẹ. Iyobọ wẹ ghi gualọ kevbe wẹ la owo, eni ka ta ẹse. Kemwikemwi ne I wẹ ya bọ mwẹ rhunmwuda, ọ wẹ a i miẹn amẹ, a ya kpe orhiọn ye. Kevbe wẹ ẹ i dọmwa sẹ ovbi iyọ ma, ọtẹn mwẹ. La owo ya bọ mwẹ. La owo. Osazẹ, ẹmwẹ hia fẹ ne uwẹ ta sin, mẹ ma rẹn rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma rẹn vbene ẹmwẹ hia fẹ ne u ta sin vbene ọ ya kan mẹ ra. Avbe iyobọ ne iran te ru ne uwẹ ya nọ ta na nọ nọ. Iyobọ ne I gua vbe wẹ, vbene I ka ta ẹse mwẹ, igue ni ne I ye ni, egbe wọ mwẹ. I ho ne I kpa vbe igue ni, ne I gha die Ẹdo. And evba sẹ evba, Ẹdo ni vbe te, I mwẹ eke vbe ne I khian stay. I wẹ ne u la, I do rinmwian wẹ, ne u gu mwẹ gha tie owa wẹ na. At least, ne I do ke emwa wẹ egbe vbe ro, mu agbọn rẹn, ne I gualọ iwinna, a i te miẹn vbe miẹn iwinna ni. Emwi ne u rhirhi, iwinna ne u rhirhi aro owa, ne u rhirhi wẹ ne I guẹ o. At least, I vbe guẹ ra ruẹ, a i kevbe miẹn wẹ I vbe miẹn iwinna. I ya sẹtin wa rrie igue ni, ya wa rrie igue ni, ọ wẹ te igue tọ guọ ọmwa, ya wa rrie igue ni iwinna. I miẹn ne u la owo ọtẹn mwẹ, la ọvbe ka ta ẹse, ẹ i dọmwa sẹ ovbi iyọ ma, ne u la owo ye obọ khuẹ ekhọe, ne u rhie iyobọ na mẹ. La, ya vbe miẹn vbe ru ẹkhọ, u vbe ye ne I ya ka ru ẹse, la owo. Ọni, la owo. Ọghe ne uwa ta na, la owo, I mu obọ vbọ. Osazẹ sẹ ye emwa na, ẹ sẹ ye emwa. Baby, honestly, you understand the way ya wẹ a ta, you get me? Meanwhile, wẹ nọ ta ma wẹ, a miẹn amẹ ne a kpe ovbi ye. Sẹ ya fẹ, I khian gha rhunmwuda wẹ, ọ wa biẹ emwi ku kherhe, wẹ ẹghẹ ọtẹn. Kẹkẹ ne I gele vbe ya yerre, ẹghẹ ne u vbe ya ru emwi ne ọ ma. Vbe ọ zẹ wẹ mẹ ke igue kpa la Ẹdo. Iyeke ni hia, iyobọ ne u gualọ na ma te kpọlọ gbe. Sokpan ọkpa nọ ne u miẹn owa mwẹ na. Iwinna mobọ rrọọ vberriọ nẹ, ne a gualọ ọmwa ye vacancy rrọọ. The only vacancy space ne ọ rrọọ owa mwẹ na. Bẹghe vbene gate mwẹ ye ban, u la ẹre, bẹghe vbene ọ tick ya. So, mẹ tobọ mwẹ si ẹre, ọ do gha khia vbe mwẹ fẹ. Ẹre na wẹ, ya zẹ ovbi odi, I employ a gate man. Meanwhile, gate man ne ya he help mẹ. Ọ ma sẹ ọre imoto. Ọ gbe ọvbokhan mwẹ a kpe otọ. And I have employ ọmwa, I need to employ somebody ne gbe ọkhọe. Ne ọ te a si ẹkpo ni, ọ mwẹ kuabọ, at least vbene ọ wẹ ye na, ẹbọ ne ọ mwẹ kuabọ ne ọ wẹ na. I don't know vbene emwi na hia ye na. I don't know how you look at it. Yeah. Ọse, ọ ma, ọ gha kha vberriọ. ya wẹ, ẹsẹ ọkpa ne ọ vbe ka ta ẹse. Ogun ya stay ye owa wẹ na. Any problem? Vbe na vbe ke ma gualọ na vbe. Ya wẹ, ya take the job, ya wẹ, ya. It's okay, it's okay for your own good anyway, no? Emwi ọkpa ne imẹ gha i khama wẹ ne u kẹ yọ wẹ, vbene u khian winna iwinna ne imẹ, I ya make sure u ke a gba, I ya vbe a rhie emwi ne ọ khẹke nọ, ọ vbe sẹ vbe ya mu egbe as, you know, a young guy. Meanwhile, nene iwinna ọ wa vbe fit wẹ. Congratulations, ne iwinna nẹ. You like the job. I know you do it perfectly. Ah, it's okay. Oh, Oseze. Oseze. Oh, Tanzania. Wa vbe duty wẹ winna. That's good, that's good. Everything ma ṣe kere ka. Well, I feel my role. All right. All right. That's true, lad. Meanwhile, ini ihe na la yan wa na, anybody na, ka wẹ, gualọ na si. Na wẹ ke ko na. Wow. I feel my role. Meanwhile, Egui, he say trouser ne sua yi mu bẹrẹ iran gbe wu. Ọ wa kpotọ fun nẹ. Try ne u understand me, sir. Make it look good. Wow. All right. Yeah, I will look at it. You know? Good boy. Ha! Mẹ ọkpọ Usi, imẹ Osazẹ. Wẹ gele ma rẹ wẹ ma nọ. Oh, baby, lare, lare. What? Yes, sir. Sazẹ. You mean imoto na wa ewe ehe kere uwe ade? Ọ gbe zẹgẹ wa rag, so wa gha ya yore, a wa wẹ normal washing. Normal rag, e go take you how many hours? Wa he do ye wa ku eva mẹ ya kpe, wa take you a full day. Sazẹ, ere wẹ lazy, a lazy youth ẹ wẹ wa hẹn. You are too lazy. Baby, la wo, gia lo vberriọ gia kpa. Ẹghẹ khian. Ọ gia lo vberriọ. All right, better. Wa mudia ni wa zẹgẹ rag fo, erha godo ni nẹ, erha edi ọkpa ikẹ. Ẹ ghi rọ. No, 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 it's okay. Mi ọkpa rẹ yẹn nu ya wẹ mẹ na gba o wa. Ọra wẹ nu. Mẹ mẹ nọ ka kugbe na nu ya keke tia. Ah, ọnẹ. Ọrẹ ovbe dia. Ẹ mọ ọkpa na wa ru owa vbe odọ. Gba wa ru owa, a ghẹ. Ọke na yọ ne ma rẹn gba ise. Ye ye nọ ma nọ. Ẹ, nọ ma wa nọ, wa ma. Egbe ọtẹn na ghẹ Osazẹ. Ọwẹ. Ebe ka izọ emwi o, vbe do a ghẹ wẹ, ọ rhirhi a sẹ nẹ. Vbe mini just na, ọ na kpotọ rhọkpọn do a ke gate. Ma i khẹke. Ne uwẹ ne u gualọ igho rhie nẹ, da vbe igho kherhe nọ, ne u ya zẹ ọre. Ọni wẹ sẹ. Mẹ te vbe a zọ emwi o, wẹ, mẹ a vbe bi uwẹ rẹn wẹ, vbe ne I ro vbe ekhọe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, I vbe do ghẹ na wẹ, zẹ vbe emwi ne ọ ka ru otọ. Na wẹ, I a ye rhie ẹghẹ kherhe ba ẹre, ne ọ ye bolo ya ne ọ vbe ye ẹre. Sokpan mẹ i ke ekhọe ruẹ rre nena. A ru ẹre ta na, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọghe oja ne uwẹ tama, wa vbe ghe, ọ vbe rhie oja sẹ nẹ. Ọ vbe do rẹn nene wẹ agbọn na, ẹ di wa uwẹ kpa rhuọn ọkpa. I vbe do bẹghe wẹ ne ọ mwẹ vbe na, ọ mwẹ vbe na, ẹtin vbe a mwẹ vbe akhuẹ. Very good. So, A vbe suffer ẹre sẹ nẹ, ọ rhie oya ni sẹ nẹ, ọ bẹghe ẹre wẹ emwi ya fẹ ọ ghi fi werriẹ. So, a gualọ igho rhie nẹ. A gualọ igho na ya zọ rhie. Yes, sir. So far, ne u gie igho ni vbe tọtọ hẹrẹ. Rẹn vbe ya hẹn wẹ ma vbe zẹ yi. Ẹ ma vbe ru ba ko vbe ye. Dobọ ẹrọ, a wẹ vbene u ta na, wẹ sẹ. Yes, sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. So, tell me. Then here. Ẹghẹ ni mo kẹkẹ nu ẹghẹ, anything from you will be good for me. Anything. Are you serious? Yes, now. Nínú wẹ, àmì wà mú ẹ. Well, well. It's okay. I'll say yes or no. Sazẹ. Sazẹ rre evba. O tie vbe? Tota. Sazẹ, emwi ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ, ọre nọ wẹ, vbene ọ ghẹ wẹ, u vbe rhie oya nẹ vbe agbọn ne u vbe rre na nia. U vbe sẹ usẹ nẹ, wẹ na rre vbe emwi ya nẹ. So, I na wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, I vbe gu ruẹ rẹn, I vbe gie ivbi agbọn mwẹ hẹn wẹ, agbọn na ni ima ye na, te ọ khẹke, Osanobua na rhie ẹtin ne ima ra rhie igho ne ima, ne ima ẹtin ya ru iyobọ ne obọ ma sẹ ọre, ne ima do gha ghe egbe ima Osanobua, a i ru iyobọ ne ọ khẹke. Ọtuẹn nọ o, ẹ ọtuẹn o. Ọmwa na nẹ iyobọ sẹ eke ne u ye, ọ na rẹn wẹ iyobọ ne uwa ẹtin ruẹ. Ẹ lele wẹ ọ do san wẹ ẹse ra, ọ ma san wẹ ẹse. Igho Osanobua ne ọ ye uwẹ kẹkẹ vbe iyobọ ne uwa ru ne uwa ni, uwẹ nẹ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ u vbe danmwẹ obọ nọkpa nẹ, vbe ne ọ kan mwẹ agbọn na, ẹ obọ ne ọ rhiẹnrhiẹn ọkpa ne u ka wa lo ni, u vbe danmwẹ obọ ne ọ kẹ nẹ. U vbe do hẹn obalọ ne emwa ne obọ ma sẹ ọre vbe ye vbe agbọn na. Iyeke ọnii, ibude nọkhua, ẹ i ghi nọ ne ima ne emwa na agbọn, ne Osanobua ye emwi to emwa da ne ima na ye rre agbọn ẹdẹ na. Ọ gha rre ukpo ke ukpo, ẹtin na gha gue wẹ ne uwa ya ru iyobọ ne emwa vbene I ka ta ba, a i fu ekhọe rre ya ru ne iran, rhunmwuda wẹ ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ rẹn ẹdẹ na khuẹ. Iyeke ọnii, ẹ i ma vbe ọvbokhan mwẹ, my very woman, special one, Sonia, ma na ghi zẹ ẹvbo iro. Wẹ usẹ ne u ye na, ma khian ghe egbe ima Osanobua ne ọ kere ruẹ ladian mwa. Ẹ ma na ghi sign a check of 5 million naira, ma ya suẹn agbọn. Ose. Sonia. Bros Osazẹ. Bros, wẹ wẹ emwi ne agbọn na, Osanobua wẹ vbene emwi ya ye rriọ ye. Ẹghẹ ne uwẹ na vbe gha boss mwẹ, ẹ gha wan dan vberriọ, a rhe miẹn wẹ emwi ne ọ sunu vbe do sunu vbene ọ ya sunu. So, I believe wẹ igho na, it will take you a long way. So, wẹ ya wẹ mwẹ nẹ, ne ọ khẹke. Ose. Ose, wẹ sẹ. No, no, no. No, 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 no. Bros Osazẹ, kpaegbe. Bros, kpaegbe. Osanobua ọkpa, ẹ a dugbe na. Ẹki a ma rẹn sẹ ọ lọ ima ne uwa na gbọn eso. A ru iyobọ ne uwa nẹ, a khẹ ne ọmwa ni do a gba ta lele ọmwa ra, ne ọ do a kpe imoto lele ọmwa, ẹ i mwẹ ne ọ khẹke. Kẹkẹ ne ima hia ru iyo na fi owẹ. Wa wẹ sẹ ne emwa ne ma sẹ ne ọ rre Ẹdo gbe ruẹ, agbọn na, ọ wẹ gha sẹ da ma dọlọ ẹre. Ose, so wọ sẹtin wọ na mẹ? Osanobua wẹ. Sonia, Osanobua fian mọ. Wa deba wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. 5 million naira. Yes. Ah. Must start.